Est-ce que hiɗon nanude ɗoo ni moƴƴa moƴƴa non? Haray ko saɗi mooɗon ko tooli. Innde mooɗon mo kala e innde muɗum e yettoore muɗum, nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum, fewndo ɗoo ni. Fuutanke Jeyal e kala wontirɓe ɓen CIFD sengo Guinée, sengo Côte d'Ivoire on, haray on salminaama on fow. Zak Bari, mbarin an, haray mi salminiima. Haray ɗoo yo jamaa on arde ɗoo non fewndo ɗoo ni hannde mi waawataa yiide hannde ɗoo direct on ko njelo woni ton. Haray waɗane en ka commentaire ji nombre on wonɗo e yaltitude on, parce que en waɗi synchronisation ɗoo, goɗɗum ene woodi ko dérange ɗoo ka tawata mi waawataa yiide. Ok, woɓɓe inni ɗoo en 2 minutes, 1500 vues. Donc haray ko onon woni en e yiyande. Min mi alaa yiide fewndo ɗoo ni. Ko njelo woni fewndo ɗoo ni wonɓe e ndaarude. Mi ndaaray si mi waɗay connexion on ka ɗuma ɗoo. El Hadj Abdoulaye Bari Gaggal. Mi yiɗa ɗoo, a wiilan kiikala, an kadi aray kiikala. Voilà. Hiɗen fuɗɗaade ɗoo direct on, mi fala en waɗanan ɗon, haray est-ce que hino nanaade? Ok, on entend très bien. Ok. Haray hannde ɗoo hiɗen mari ɗoo ko welo welo taw njano woni ko mi jooɗi yeeso mooɗon ɗoo fuɗɗagol haray nde yewtere ɗoo. Nde tawata nden haray ɗoo jamaa on towde ɗoo, miɗo salminaade kala aboneeɓe ɓen e cenɗe ɗen nayi non e hoore winndere nden. Ko ɗum woni haray les cinq continents, haray ɗen fuɗɗoraade ɗoo Amérique, sengo ka mi jooɗori ɗoo. Afrique, sengo ka ɓurɗon ɗuuɗirde ɗon. Afrique non particulièrement, mi salmina ɓe wontirɓe ɓen Sénégal, hiɓe ɗuuɗi moƴƴa non. Mi salmina kadi wontirɓe ɓen Guinée Bissau, mi salmina wontirɓe ɓen Gambie, mi salmina wontirɓe ɓen Angola, mi salmina wontirɓe ɓen Côte d'Ivoire, Lomé en yeggitaali ɓe. Sengo kala ka wonɗo e nder Afrique on, haray on salminaama. Asie kañum kadi, haray on salminaama, ɗo mi warta haray lintude. Sengo Australie, hiɗe woowi yeggitude fii maɓɓe, kamɓe kadi haray ɓe salminaama. Sengo Europe on, kañum kadi haray mi salmina ɗo, mi tintingo non ɗo. Sengo Europe on ɗo, haray compatriote ɓe men wontirɓe ɓen fewndo ka mi woni e waɗde o direct ɗo, sengo Ukraine on, hiɗen anndi Ukraine fewndo ɗo, hiɓe mari ɓitta njana hino ton gere wonɗo e waɓɓe ton. Donc je profite de cette occasion pour saluer et envoyer nos pensées très fraternelles et très chaleureuses à tous ceux qui nous regardent du côté de l'Europe, plus particulièrement ceux qui sont du côté de l'Ukraine. Sachez que nous sommes de cœur avec vous. Vous avez nos prières, nos prières vous accompagnent et sachez très bien que ce que vous êtes en train de traverser aujourd'hui est également notre préoccupation et nous prions le bon Dieu que vous puissiez avoir un salut, puisque c'est lui qui peut donner le salut. Haray kadi si iwi ɗon kadi mi profita ɗo rapidement, haray continue windangol e ngol ko njelo woni ton mo kala sengo ka wontiri ton. Haray wontirɓe Europe ɓen ɗo, mi salmina, mi fuɗɗoro taw haray sengo États-Unis on ɗo ka tintinagol inɗe ɗen. Mi fuɗɗoro jaajiraawo amen inneteeɗo on Nene Ummu Parawol Ba wontirɗo on sengo États-Unis, haray jaaja salminaama moƴƴa non. Annde maaɗa nden kadi haray hewtii lan ɗo, mi anndi préoccupation mo marɗa on na an tun non. Si iwi ɗon kañum kadi haray mi salmina communauté guinéen wontirɓe ɓen fof États-Unis, plus particulièrement wontirɓe ɓen Philadelphie e kala ɓen nootinooɓe hankin ka udditugol juulirde nden Philadelphia. Haray on fof on weltanaama, mi torike Allah mo kala yo taw hewtitoyno ka muɗum e jam e kisiyee, wondema hay gooto sonjanooki. Continue windangol en ko njelo woni ɗum annaade ton. Mi profita ɗo haray toujours sengo haray ɓen wontirɓe ɓen Philadelphie, mi excuse e moɗon ko tawno kon mi waawaali hettaade yawde tawde e moɗon udditugol nde juulirde ɗo. Haray mi torike Allah yo Allah waɗan en juulirde makko nde tawata ko kanko woni ko noddeten ton, o okkora kadi baraaji kala ɓen fagginooɓe ɗon, kala ɓen ittunooɓe sadakaaji fii yo juulirde nden haray nde laato. Yo Allah okkor en kañum kadi feere no tawirta en waawi waɗude sifa ɗi piiji ɗo kadi ka meɗen waɗana en ɓuttu ton. Si wi ɗon kañum kadi haray mi profita mi salmina ɗo Docteur Balde rapidement, mi salmina kañum kadi Modi Algasimo Monoma wontirɓe ɓen Philadelphia ɓe mi yiduno e muɗum sengo Memphis. Parlant justement de Memphis, mi salmina ɗo kañum kadi Imam Ali wontirɓe ɓen Memphis, mi salmina El Hadj Baba Galle e Oustaz Baba Galle, kamɓe ɗon ɗiɗo non. El Hadj Ousmane Diaré e kala ɓe membre ɓe wontirɓe Gulf ɓen, haray mi salmini on. Mi profita ɗon kañum kadi mi salmina El Hadj Baylo Chicago, ɓe ɗo ko ɓe satina kamɓe miñan maɓɓe Teli Diallo e jaaja meɗen makete ɓen Hajja Ousmane satina, haray mi salmini ɓe. Sengo Europe on ɗo kadi ko raɓɓiɗi poste rapidement mi salmina ɗo. Wiyetee ɓen Ibrahima Touré, ɓe ko ɓe Mali, kañum e Hajja Khadija Gaya, kamɓe kadi haray ɓe salminaama. Modi Bachiru Ba, ɗum ko jeyaaɓe Dinslaken, kañum e sonna maɓɓe, ɗum ko sengo Allemagne, si tawi mi prononci moƴƴa no duyra non. Ma wiyeteeɓe ɓen Jaray Ba, ɓe ɗo kañum kadi ko Dinslaken, kamɓe kadi ɓe woni. Modi Amadou Jarruga, kañum e sonna maɓɓe, kañum kadi haray salminaama. Ɗo e ɗo fof ɓe mi linti ɗo ko wontirɓe sengo Allemagne, ɓe ɗo non kaka wiyetee ɗon Herne. Hajja Mariama Touré, woɗɗe ko wontirɓe e Navarra, ɗum ko e nder Espagne on, ɓe salminaama. Kañum maakete ɓen, kañum kadi Abdoulaye Djibril, ɓee ɗoo mi sikki ko jannooɓe lekkol wontirɓe e Sonfonia, kamɓe kadi ɓe salminaama. Bloc positif on, on yaafoto ɗo rapidement, ko fii yo jamaa on aru ɗo, combien de minutes heɓuɗen ɗo, gibi fuɗɗiɗen ɗo. Ɗin ɗon piiji fof mi waawataa ɗi yiide ɗo, donc haray on yaafoto ɗo kadi retard mo waɗɗen on. Bloc positif on haray salminaama, Ɓantal Pita salminaama, Pita ka Barkinaaɓe kañum kadi salminaama. Haray ɗo non miɗo torii on kadi en waɗan ɗo du'a musiɗɗo meɗen wi'eteeɗo Ibrahima Diallo, fewndo ɗo ni kam woni e waɗde direct on ɗo. Himo waali e laptan sengo Tunisie on ton, himo torii en moƴƴa en waɗan mo du'a, sabu ko goɗɗo yiɗuɗo lan moƴƴa moƴƴa non. Mo tawata kadi haray ko duumiiɗo e ngol ɗerol ɗo, kono malgré ko tawata kon haray mo nawni ka wontiri ɗon, o inni haray himo ndaarude en kañum kadi. Jamaa on haray toraama du'a waɗangol mo sabu nawnaare nde o mari nden ko nawnaare tawnde yehi haa o évacuama o hewti ton, kono ɗum e ɗum muɗum. Hiɗen anndi no woodi nawnooɓe ɓuri nden nawnaare haray no gasa nde ɓe mari ɗon, kono Allah ndikkina ɓe. Sabu en heɓii ɗo ɓe hay covid nangi waɗanɗen ɓe du'a ɗum ɗon jaytini. En heɓii ɗo sumuɓe ɓe tawata haray ko degré towɗo mo tawata fow taƴani no ɓe sikki haray ɓe hisata. Allah hisini ɓe. Ɗo kañum kadi haray ɓe musiɓɓe meɗen ɗo wi'eteeɓe Ibrahima Diallo, jeyaaɓe sengo Baylo Baya on, ɓee ɗo kañum kadi haray no torii en du'a, donc haray on fow on toraama waɗangol en du'a. On yaafoto ɗo haray mi darna ɗo haray hiwragol jamaa on, miɗon anndi ɗon ɗuuɗi moƴƴa non ɓen tawnooɓe ɓen haray addanii lan message ji holli préoccupation ji muɗum, ko ɗum woni anndeeji muɗum, sabu ko min ni ɗo kon miɗo yaade Lagine, haray ɗen fuɗɗaade ɗo direct meɗen on. Wi'uɗen toɓɓere aranere nden nde yewteten fii muɗum ko on mission mo justement mo mi waɗi ɗo. Mi yehi mi hewtoyi Lagine ton, ka tawno hari buy e muɗum no aananen, mi si tawi haray mi nanngoytaake si mi yewti ton, haray partage moƴƴa direct on. Hiɗen faalaa ɗo hannde heɓugol 10 000 personnes wonɓe ndaarude en ɗo. Ɓay hiɗen anndi ko ko wonɗen e jonnude ɗo hannde yewtere, hiɗen anndi justement 10 000 personnes haray no ɗuuɗi, no mettani en fii, kono hiɗen anndi ko ko yaltitanta en kon. Anndon non haray ɓay direct ji ɗin hino signaleede, visibilité on hino ɗuyta, waawataa ko yaltitande moƴƴa, kono hiɗen faalaa lansude ɗo défi on hannde ɗo hara 10 000 personnes ji ɗin haray timma. Wi'uɗen toɓɓere arande nde yewteten fii muɗum nden ko mission justement mo mi waɗi sengo tournée mo mi waɗi on ɗo Europe. Mi hewtoy kadi ka sous-région, mi hewtoy kañum kadi Lagine ton, ko honno ɗum ɗo woni ko feƴƴiri, ko honɗum kadi wonno ko huulanoo ton. Geta panji ɗi ɓe waɗannoo lan ɗin fii hendagol lan ngol, ko honno woni ko mi naatir nder ton, hay si mi naatanta en e détail. Alpha Ousmane Diallo, Bindi, haray mi salminiima ɗo e kala musidal Bindi ngal, e kala ɓen jeyaaɓe e Cimme Tongo, jeyaaɓe ɓen Njuuriya, jeyaaɓe ɓen kañum kadi Jaafuna, haray on fof on salminaama ɗo. Donc haray no mi wi'iri non, ko honno ɗum ɗon feƴƴiri, ko ɗum ɗon wonata toɓɓere men aranere nden. Toɓɓere men ɗimmere nde yewteten ɗen ɗo, hiɗen anndi récupération des biens de l'État, kon ko tawata ɗo haray jawle hino inna leydi ndin hino jeyi, no tawa e nder muɗum suudu Alhaji Seldu Dalen ndun e kañum suudu Sidiya Touré ndun. Na ɗin ɗon tun, kono haray ɗiɗo kañum kadi ko honɗum woni haray ko woni ko huula ton, ko honɗum woni CNRD on ko huuli, ko ɗum ɗo woni ko yewteten fii muɗum. En yeggitata kadi fii CRIEF on mo tawata on kañum kadi dossier Air Guinée on haray no tawa e muɗum. Toɓɓere tammere nden nde yewteten fii muɗum ɗo, si Allah jaɓi, ko on rencontre, ko ɗum woni ka ɓe leader politique ɓe woɓɓe maɓɓe nodditanano ɗo sengo ka camp Samori Touré, kon ko wonno waɗi haa ɓe nodda ɗon, ko honno feƴƴiroyno, kon ɗum kadi wonno ko huulano ton. Ko ɗum woni haray si Allah jaɓi ka yewteten ɗo, fensiten moƴƴa, parce que ɗiɗo fof ko piiji waɗuɗi fewndo tawno hari mi yaltita e kene, fewndo tawno hari on tuma e miɗo mutiri on ɗo seeɗa. Si wiɗon kañum kadi toɓɓere nayaɓere nden, hiɗen anndi e yewti ɗo kon plan B o idée de fédération. Ko ɗum woni haray déjà taw fédéralisme, ko ɗum wonata haray, parce que buy hino sikki si innama fédéralisme haray ko senndugol hakkunde jamaa on. Ko honɗum woni fii ɗum ɗon, ko honɗum kadi woni ko huulanɗen ɗum ɗon, ko honno feƴƴiroyta, ko honto fewndiɗen, ko ɗum woni si Allah jaɓi haray ko hewtinten ɗo kadi jamaa on. Si wi ɗum ɗon haray toɓɓere jowaɓere nden ko kon ko tawata haray ko kunto e toɓɓe ko woni ko yewteten ɗo. Entre autres, en yewta e anndinen ɗo jamaa on kon ko tawata haray fewndo ɗo, ɗen anndi insécurité wonɗo e waɗde on fewndo ɗo, ɗi kidnappingji ka leydi Lagine, donc haray on anndintinay lan fii ɗum ɗon. Ndaaren no memiren nden toɓɓere ɗon si Allah jaɓi. Jonnen kañum kadi haray kon ko tawata haray ɗen tanƴini waaway wonugol feere nde yimɓe ɓen gollitirta fii haray yo ɓe hisu mo tawata haray nanngaama ƴawnaama e en oto ɗon. Ko honɗum haray on tigi haani waɗugol taw fii hiwugol ɗum ɗon. En yewtay ɗo kañum kadi fii 72 heures de livre mo tawata on haray ɗo kadi no eɓɓana ko tawata haray no jomondiri ɗon kañum kadi e cippiro meɗen ngo wonɗen e waɗde ngo. Haray mi torike non Allah taw ɗon ko kanko woni newnanɗo en heyɗintin jonde meɗen nden hannde ɗo. Kanko walluɗo en yon taw en waaway tintudude ɗo, onon tawnooɓe ɓen fof on heɓi anndeeji e maapu leyji ɗi tawata mi zuynana en ɗo si Allah jaɓi audio gooto. Hollugol haa on to jamaa on hari no maapani lan hino aananimmi, en juwino e ɗo si Allah jaɓi haray audio gooto si Allah newnani. On newnanɗo en dandimmi, hisinimmi, hisini mo kala e meɗen. Newnani en e waaw jooɗaade ɗo on, en torike mo yo newnan en kañum kadi seedugol ɗo e jam. Yo hawrindinan e sawaaba e ko ko mi yewtata kon ɗo, mi yottina kon ko tawata haray no wondani en nafa aduna e laahara. O hawrindinan mi e sawaaba, mi yewta kon ko tawata haray ittanay on anndeeji ɗi marɗon, maapulleeji ɗi marɗon, o sabindinan mi e ɗum ɗon. O faamina on onon kadi kon ko ɓuri e moƴƴude, o waɗana en nafa e kon ko faamoɗon ɗon, kañum kadi haray mi torike mo ɗum ɗon. Si ɗum ɗon non haray laatike, annde haray wota on weltano lan min de haray mi longina. Haray ko Allah woni ko newnanimmi. Haray yetten mo kanko, weltanoɗen mo, sabu haray ko kanko woni okkuɗo en feere nden. Si tawi non ko aksu muɗum waɗi no mi woowiri wi'irde en non, haray annde go'o go'o tawo ko seytaane haray woni ko faljinimmi. Ɗimmel muɗum kañum kadi haray annde neɗɗo on o timma, donc haray on fop o wakkila to sengo ka wonirɗon non, sabu ko ɗerol meɗen ni, haray on lellitoto faljiton, soit ka commentaire ji muɗum, ma ɗum addano en haray message ji ka privé ton, ndaaren no wurtiro en si Allah jaɓi nden faljere haray waɗunde ɗon. Amin ya Allah. Haray hiɗen fuɗɗaade ɗo direct meɗen on. Mais ɗo yen fuɗɗo direct on ɗo, mi faalete haray yiltitaade ɗo taw lanndo on ɗo question. Question mo tawata haray mo jomondiri moƴƴa e kon ko tawata haray hiɗen waɗde ɗo cippiro fii mum. Ɗon anndi ngo cippiro fewndo fuɗɗiɗen ngo, buy sikkuno wonde ma en muutotaako. Buy sikkuno haray ko adduno en ɗo ko waɗugol samakala. Buy sikkuno déjà taw cippiro ngo wonɗe waɗde ngon ka tawata hara yimɓe buy maayi, batte muɗum hara heɓotaako, polgal heɓotaako e muɗum. Ko ɗum woɓɓe sikkuno. Kono hannde ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, sen yiltitike ɓaawo, en ndaari lowre nden, en taway ka fokkituɗen ɗon, hihi, en hewtoyaali ɗon taw, kono alhamdulillahi rabbil alamina, en feƴƴi buy ɗi hulnoɗen. Hannde ɗo, si mi ndaari jamaa on ɗo, fewndo ka wonɗen ɗo, mi yii woɓɓe no inna ɗo en heɓi 5000 personnes en 12 minutes. Woɓɓe goy no winndude ɓuri ɗum ɗon, mais eɗen anndi si on yii 5000, anndi haray ko double on ɗon. Objectif meɗen on, wi'uɗen ko heɓugol 10 000 personnes. Kala non ɓen 5000 ɓe wonɓe ɗo, si gooto kala e mooɗon partage kañum kadi direct on, 10 000 ji ɗi faalaɗen ɗin ɗi timmay, parce que haray si a gooto on, a heɓi gooto kadi ndaaruɗo, wattodi e maaɗa, haray timmi kon ko faalɗen non, ko défi njano wonɗen e waɗde ɗo. Parce que no tawa e ɗin restriction ji ɗi ɓe woni e waɗde ɗo ka cippirgol en ka hakkille, ɓe informaticien ɓe, ɓe ɗaɓɓi ɗo ko waawa waɗugol restriction e hewre ɗeri meɗen ɗin. Haray min jonnay on ɗo non innde goɗɗo mo tawata haray mi waawi humpitaade on hino tawa e ɗum ɗon kañum kadi. Expliquana on kañum kadi tableau de bord mo CNRD on moƴƴini mo tawata ko ɗon ɓe woni en e manipulirde. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, en waawi accédude e ɗin données ji e ɗin information ji maɓɓe ɗin fow, ɗi ɗawata men weeɓitanay on ɗo, si Allah jaɓi waawon anndude ko honno tawiri ka mi wi'ata kon, là où vous êtes cachés là, c'est là nous on dort, comme le disent les Ivoiriens. Donc haray no mi wi'iri non, partage moƴƴa, partage moƴƴa, woɓɓe inni ɗo 5300 personnes, no mi wi'iri non, mi reena haray ko njelo woni nder ton, kono haray hiɗen waɗi ɗo objectif meɗen hannde mo timminten ɗo 10 000 personnes, 10 000 tawɓe ɓen hara ko live wonɓe e ndaarde. Eɗen anndi sen gaynoy ɗo direct meɗen, en tawa hiɗen dans les 40 et quelques mille wonnooɓe e ndaarude en, sabu ko tawata ko woɓɓe naata yalta, kono wi'uɗen live mo tawata jamaa on no ndaarde en ɗo, en faala objectif meɗen on 10 000 personnes yo timmo. Miɗo mari ɗo question haray mo mi faala en lanndaade. Si tawi hannde ɗo ni goɗɗo lanndike ma, ko question mo tawata mi faalete yo on jaabo, mi jaaboyto mo non haray si Allah jaɓi ka lannoode. Goɗɗo si innima fewndo ɗo no jonnude ma visa ya yaw Ukraine. Goɗɗo goo kañum kadi innama ya yaw naata e nder suudu ndu tawata ko an e ngayuuji woni nder ton. Ngayuuji tawɗi ɗi woni balɗe jeeɗiɗi ɗi ñaamaali. Ko honɗum e muɗum suɓotoɗaa? Ɗo non anndi ton on question mo mi woni e lanndaade on ɗo, ko question jomondirɗo e hakkil. Question tawɗo haray ko fii ndaarugol ngol niveau jamaa on ko haa hontoy ɓe jentitoo si no yewteede. Si yewtere no waɗude, miɗo anndi nday ñande on maapanino lan. Hari non kadi on maapaninoke lan kadi sifa ɗum ɗon. Fewndo min non miɗo fokkiti ɗo Europe. Finalement, ka mi fokkitirno Europe ɗon, mi wattani en ɗon kadi yewtere mi inni, si mi clignotirii ka droite, haray ka gauche mi wonno e yaarude. Kono jamaa on nanaali moƴƴa yewtere nden. Ɗo kadi miɗo waɗande en question ka tawata ko fii en findin hakkille ɗen. Goɗɗo inna fewndo ɗo no jonnude ma visa fii ya immo yaha Ukraine. Goɗɗo goo inna hino naadude ma e suudu ndu tawata ko ya naatidu nder ton e ngayuuji tawɗi woni balɗe jeeɗiɗi ɗi ñaamaali. Ko honɗum e muɗum suɓotoɗaa waɗugol fewndo hannde ɗo fii ya daɗu? Ko on question woni ko lannda ɗon. Mi jaaboyto mo non à la fin, kono jentite moƴƴa yewtere si nde yewteede, fii on waawo faamude moƴƴa. Parce que ko mi arata mi jooɗo yeeso mooɗon ɗo, ko yewtere mbatu mi yewtata. Mi yewtay goɗɗi goono ton ɗi tawata Naa yaa ndaaru ko mi yewti kon tun fii a faamu ko mi faalaa maa yewtude kon. Kono si a ardinii hakkile ko mo maa yewtude kon, a heɓay nafa ɓuri on jooɗiiɗo jentitii lan tun, sabu haray ko hakkil jentorɗaa lan. Si a jentorii lan hakkil, a yi'ay kodiji buy ɗi mi yewtata ɗoo, ɗi tawata an a waaway faamude ɗi, goɗɗo goo ronka ɗi waawude faamude. Question on mi jaaboyto mo si Alla jaɓi ka fin vidéo meɗen ɗoo. Wi'uɗen objectif meɗen on partagé ko 10 000 personnes. Mi arta ɗoo non jooni e ndee yewtere ka fewndi ɗoo, ko honno mi immori, mi yehi, mi waɗi o tournée an ɗoo. No mi wiiri non, ñande goo mi waɗanno en direct au mois de septembre. Mo tawata on mi inni miɗo fokkiti Europe. Kono mi yeeti on kadi e nder on direct ɗon tigi, e nder ɗin minutji ɗi mi wi'ata ɗon miɗo fokkiti Europe, min ni entre mi yahay Allemagne maa mi yahay Belgique. Mi yewti ɗin ɗon on haa gasi, kono mi wi'i on ɗon kadi si mi clignotirii ka droite, haray ka gauche wonnoo mi yaarude. Jamaa on ŋalɗo e yi'oygol lan États-Unis d'Amérique, woɓɓe non felimmi, ɓe inni kon no yewtirta Europe, ronke wawde yiidude. Ko parce que ɓe jentitanooki moƴƴa yewtere nde mi yewti nden. Awa ka feƴƴunoo ɗoo kadi ka mi innunoo miɗo yaade Lagine ka aéroport non mi tipporta. Si ɗon annditunoo nden yewtere nde mi wi'unoo on si mi clignotirii ka droite ka gauche mi naatirta, buy on mo maapino ko tawata mi hewtay ka aéroport Conakry, aéroport tawɗo on haray ɗen anndi ko Gbessia International. Mi hewtayno ɗon tun ɓe waɗa ceemuye ɓe nanngammi. Ko ɗum buy e mooɗon hulunoo. E nder non ɓen huluɓe ɗon, mi waɗana on ɗoo audio woɓɓe goo. Ɓe mi faalete yo on jentito yewtere maɓɓe nden, fii on waawu faamude ko honno tawiri. On yaafoto ɗoo moƴƴa, direct on ɗoo. Voilà. Jooni haray yaafe, mi écoutira on audio maɓɓe on, parce que en heɓii ɗoo bug informatique, tawɗo on haray ko piiji waɗooji wonde si ɗe waɗde direct miji meɗen ɗin ɗoo, ka tawata haray ordinateur on plantoto, o yiɗo déjà taw retard waɗi. E mi yi'i woɓɓe goo no inna 6400 personnes, taw ɓe aray hino ndaarude en fewndo ɗoo. Objectif on wi'uɗen ko 10 000 personnes. Jentitee moƴƴa ko wonaɗen e yewteede ɗoo kon, sabu so on jentitike ɗoo, on waaway heɓude nafa e ko tawata haray hiɗen yewtude ɗoo. Waawon heɓude moƴƴa ko naftorten ɗoo. Yaafee ɗoo rapidement, mi waawa ɗaɓɓitande en, haray on audio mo mi wowlani en ɗoo fii muɗum. Yaafee ɗoo vite fait. Ok. Annde tun ɗoo, ɓay mi waawaali yettude haray audio on ɗoo vite fait, taw mi anndaa kadi permission kañum waɗi ɓe audio on. Woodi maapaniiɓe lan ɗoo, tellement hulanɓe lan ta mi hewtu tun ɓe nannge. Commentaire ji buy woodi addaaɗi ɗi tawata en partage o e ɗi ɗoo, woɓɓe feluɓe, surtout fewndo ka mi hewtoyno nder ton mi naati. Mi inni hannde kadi miɗo nder ton, miɗo jinndude. Wonoyɗon haa waɗoyɗen kañum kadi publication mo tawata innama que j'étais en danger. Kono ɓay min ni j'étais en danger, ɗon wooduno woɓɓe yaltunooɓe, holli ɗin ɗi tawno haray woɓɓe no mari ka ɓerɗe muɗum ɗi tawata ɓe waawano yaltinde. Kon ɗum woni ɗum. Tawɓe haray ɓe yiɗi yo min naatu e nder problème. Si mi naati e nder problème on, ɓe heɓa non hannde kadi no ɓe wowliroya goɗɗi goo ton. Mais ka solano tiyen, en alaa nanngude mabbingol fii ɗum ɗon, en nanngataa tiiɗingol fii ɗum ɗon. Annditee tun ɗoo, effectivement, mi yawno Europe, mi wi kadi Europe, mi hewti Lagine, naa ka aéroport mi naatirno. Parce que si tawno mi naatirino ka aéroport ɗon, haray ko ko woɓɓe wi'unoo kon, ko ɗum woni haray feragol hoore muɗum e halakuyee. Ko ɗum woni haray jonnugol hoore muɗum ayɓe muɗum ɓen. Donc haray faamee équipe Tola on ko stratégie njano marɗen. Ɗoo yo mi jonnu on haray ko honno mi naatiri e ko honto mi yaltoyno, parce que haray cippirol ngol lannaali taw. Anndee ɗin ɗon détail ji haray on henndotaake ɗi. Faamee tun ɗoo wonno ko naɓimmi kon, goo goo haray ko yawgol yiidoya e ɓen tawɓe haray hiɓe gollideede ton. Jooni non haray yiltitoɗen ɗoo e yewtere tawoore kadi ko ɓenndinoore hakkil. Jonnen ɗoo tinndol rapidement ngol tawata waaway en wallitaade fii on faamu moƴƴa ko honto fewndiɗen ka cipporo meɗen. Puccu laatino ñannde goo, tawno ngu ko puccu labaangu ngu tawata fow hino faalaa, fow hino jiñani. Puccu ngun ɓay ngu anndi jamaa on hino faalaa ngu, fow hino jiñani ngu. Kangu kadi ngu waɗi hoore maggu ngun puccu ngu tawata hinaa arɗo faalaa ngu woo waata henndaade, ngu nanngi e suɓagol ko hombo faalaa ngu. Atiiɗo arde on fewta e puccu ngun, anndee non ko tinndol goy, kono e nder ngol tinndol wooday ko wowɗon faamude. Atiiɗo arde on inna no faalaa puccu ngun, ko on tawɗo ko remoowo. Tawi o alaa feere himo tuuni. O ari o inni ngu puccu hiɗa labaa, a accay mi ƴetta ma, mi wona jeyɗo ma yaaden ka suudu an. Puccu ngun inni ko a tampuɗo. Ko a yahoo waɗa golle sattuɗe, ɗe tawata min maqaamu mo mi jogii on, ŋari ki mi jogii kin e ka fow faalaa lan ɗoo hannde, si mi iwtirii ɓaawo maaɗa haray mi liɓii fii an. O remoowo ɗon, o woni suniiɗo, o hooti. Ɓay feƴƴii o remoowo ɗon, yeeyoowo, ɓay nanii remoowo on arii, ronkii henndaade puccu ngun, kanko emo mari kaalisi makko on, o immi o ari o tawi nguu puccu, o inni min kadi Ko mi jogiiɗo feere seeɗa, ko mi yeeyoowo. A accay mi jeeya ma min kadi mi waɗa marchandise an on e hoore maaɗa, mi jinda e nder ɗii koɗooli yeeyen. Puccu ngun inni, ko haylanduru ɗuuɗundu non. Hiɗa mari kaalisi hin ko goonga. Kono mi accataa o remoowo on ɗoo fii tampere, mi iwtira ɓaawo ma rondaa lan dolle, nangen jindugol e fulasooji nder ton. Hande ɗoo, maqaamu an on e darja mo mi ari on feƴƴanii ɗen golle ɗon. On ɗon wonti hande kadi hootuɗo. Tammo nani innde ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe ari, puccu ngun añii ɓee ɗoo, tawi kanko ko o tilayoojo, ko o soldaasiijo. Tawɗo on kono o alaa darja njano ka soldaasiyaagal makko. O immi o ari o tawi ngoo puccu. O inni a accay wonaa ngun puccu ngo mi yaadoyta e mun ka piiro ka hare. Si en yehi en gañoyike ton, en fooloyi e ɗen hare, kono hoyreeji ɗin sendoyen. Puccu ngun inni, ndaari moƴƴa ndaaraa si hiɗa handi e an min ka mi darii ɗoo. Min ko mi habbii ko lanɗo maaɗa on, ko mi habbii ka mi woni ɗoo, ko on empereur jo, ko on tawoowo on, ko hooreejo maaɗa on, an ko a lakudu on, a waawataa arde ɗoo inna hiɗa faalaa lan mi iwtira ɓaawo maaɗa. On lakuduujo ɗon tigi tigi, ɓernde makko nden sunii, o monii, o woni ɓittiiɗo, o hooti. Mo puccu ngun faalanoo on non tigi tigi nani innde ngu puccu, immi ari tawi hii, ko goonga ngu puccu, hingu daranii ɗun ɗon. Ngu puccu ɗoo, ko lanɗo duwaa ɓornaade ngu, ko lanɗo duwaa waɗɗaade ngu ɗoo, ko lanɗo handi e ngu ɗoo, kanko non ko lanɗo. O ari o inni, "Puccu, mi yi'ii ma hiɗa mari ndarnde, hiɗa mari kala kon ko neɗɗo ɗaɓɓata. A accay wonugol puccu an?" O inni, "Hii." Inni ko an mi habbinoo. Kono lanɗo on o inni wo, kono min si mi ƴettii ma, mi faala anndude ko honɗun woni ko nafataa lan hara naa ki ŋari maaɗa tun. O lanndii ngu puccu, ene, hiɗa waawi tampere, hiɗa waawi wonde e nokku ka ɓittotoɗaa, hiɗa anndi saare nde moƴƴa, hiɗa anndi leydi ndin? Puccu ngun inni ɗun ɗon fow mi waawataa. Waaw, ko honɗun no woni nafa mo mi heɓata on ayo si mi ƴettii ma, mi naadii ma ka suudu lamɓe ɓen hannde ɗoo a wonii puccu an ngun? Puccu ngun inni wondema si a ƴettii lan a ninsataa sabu miɗo waawi dogugol, miɗo mari darnde. O inni awa essayen. Puccu ngun ɓay ngu fokkitii ngu dogi seeɗa tun ngu duppi. Fii honɗun ngu duppani? Ko parce que kañun puccu ngun, ngu wowtaa tampere. O inni hannde kadi puccu ngun, awa goɗɗo ino waawi wonde o waawataa dogude kono haray mo taaki, ko ɓe innata kon e pulal, paykun no waawi dogugol kono waawataa suuɗaade, mawɗo on non no waawi ɗun. O inni ene hiɗa anndi ko laawol honngol hewtinoyta en nokkel kaari? Puccu ngun tawi ngu anndaa. Ko honɗun woni non moral on ɗon, ɓay tawi o tawi ngu ɗoo fus ngu nafataa ka, ngu woni e duppude, ngu lahi ɗon, o acciti ngu ɗon, o yehi, o inni miɗo mari haaju e goɗɗo tawoowo nafay lan. Faamen histoire on ɗon, moral on ko honɗun? Ko wondema ngu puccu si ngu jaɓuno iwtirgol ɓaawo o remoowo, ngu yehi ngu ikkitii tampere e ɓilla e satteende. Si o lanɗo hewtiino ɗoo hannde kadi, o waawayno ngu ƴettude sabu kon ko ngu yehi ngu tilfoyi ɗon. Si tawii ngu puccu ngu wakkilino, ngu ekkitii, ngu yaadi e o tawɗo ko lakuduujo ɗoo, ngu waawi hare, ngu waawno convaincude o lanɗo inna si en yehii ka hare, miɗo waawi wonde sabu on dandoyoowo ma ton hisa, kono tawi puccu ngun fus ngu alaa. Ko ɗun waɗi si fuɗɗorɗen yewtere nden ɗon, ko parce que no woodi on innuɗo ko honɗun woni chance, ko tuma tawi kon ko innetee préparation, ko ɗun woni heɓidanagol goɗɗun, hawtondiri non hannde kadi e kon ko tawata yaltiti e maaɗa pempetu. On wi'eteeɗo ɗun ko ruuminkeejo wi'eteeɗo Senegal. Hara yewtere meɗen nden ɗoo annde ka fewndiɗen ɗoo hannde ɗoo ka cippiro meɗen, piiji bus en heɓii ɗi, en heɓii opportunité ji wonɗi yeeso meɗen ɗoo. Hari ko ka faamu amen, hari ko préparation on wonnoo ko habbinoo en. Hannde ɗoo non en wonii préparé fii kon ko tawata en fewndodii e muɗum hannde ɗoo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ko naɓunoo lan go'o goo, ko yawgol ka terrain, annda non hannde kadi, après une année hiɗen waɗde ɗi direct ji ɗoo. Ko honɗun woni impact on sur le terrain? Ko honɗun woni jamaa on ko faami? Ɗun taw ko goo. Ɗimmel muɗum kañum kadi o entente ji ɗi tawata hannde kadi en humpondiri yimɓe wonɓe e ngoo cippiro sifa ngo wonɗen e muɗum ngon ɗoo. Ko honɗun woni ɓen ɗon kadi ko haa honto ɓe hebilanii en fewndo ɗoo fii ka cippiro? Parce que jusqu'ici, en yi'indiray woni e ɗii écran ji, kono en jooɗodaali nokku ngootun. Woodii non ɓen ɓe ɓen humpondiri e mun, tawnoo ɓe inviti yo men ar non hannde kadi waɗen ɗin alliance ji fii ngoo cippiro ngo fokkintinɗen ɗoo. Ko ɗun wonnoo goɗɗun ɗun ko naɓimmi. Troisièmement, ko naɓimmi kon, ko yawgol non justement ɓe wonnooɓe e wiide wondema toolaɗa waɗde ɗoo guerre dans les réseaux sociaux ɓaawo écran ma, tippii ka nder leydi ɗoo, ndaaraa si ko a gorko. Awa ko ndaarugol non no hollira ngun gorgu wonnoo ko tippino himɓe. O yi'i o direct mo mi waɗi ɗoo, mo tawata ko e nder leydi Conakry ndin, ka alentourji mi waɗnoo ɗon, plus précisément, ko e nder sengo ka ɓe woni e marɓe o ɗuma honno Mafreya on, ko e nder Mafreya on mi wonno ka mi waɗi on direct ɗon. Mi yeetotaako on konto mi naatirno, konto mi yaltirno, naa kadi fii ɓay mi inni ɗoo ko sengo Mafreya mi wonno, wondema forcément mi yaltirno sengo Sierra Leone on ton. On secret ɗon en maray mo parce que en lannaali tawa haray cippiro meɗen ngon. Annde tun ɗoo ko mi ɓuri yi'ude, ko ɓuri mi welde e cippiro ngon, ko yi'ugol wondema himi ɗoo e nokkuure kala kun quartier wun kun mi hewti. Miɗo déguisi ko mi déguisi kon, miɗo waɗi ngin casque wi ngi mi yewti on fii muɗum, miɗo e ndu hoore ndu taxi motooru ɗoo, fii kala woɓɓe inni wota mi explique ɗum ɗon ko on no feƴƴirno. Haray annde ka mi hewtuno wo mi yi'ayno kala ka télécentre won jooɗii, kala ka on chargeur de téléphone woni, ma kala kon garage mécanicien woni, moto woni, oto ka woni, mi aray mi hewta mi tawa ko vidéo ji an e audio ji an wona e suynede. Ɗum ɗoo mi waawata on yeetaade haa honto objectif mo joginoɗen on, findingol hakkille ɗen, fewtina jamaa on fow e nokku ngootun e waawi heɓude ɗum ɗon. Ɓay ɗum e waawi heɓude ɗum ɗoo, annde en yehi kadi en waɗi alliance, en yewtidi kadi e woɓɓe sur le terrain. Janngo ɗoo, si Alla jaɓi, men annonsanay on ɗoo innde structure mo moƴƴinɗen on. Tawa ko on structure ɗon regroupe Guinéen ɓe ɓen fow dans toutes les diversités. Fii ngo cippiro ngo wonɗen ɗoo tawgol ko point final on hannde kadi ko innetee kon l'assaut final. Min toola, mi yeetike on sinaa nden yiitere feerorde nii, mi hulaali. Certes ko risque njano, miɗo anndi kadi on buy on innuno, si mi yehiino ton ɓe nanngayno lan, oui, effectivement, ɓe waawno lan nanngude. Kono on yii ɗoo ko honno tawiri barrage ji waɗiraama e ñalorma fii hendagol lan min toola. Donc kala wonɗo e sikkude wondema ɗii réseaux sociaux ji alaa nafa, alaa importance, ko parce que haray a anndaa ko woni tun. E nder o aduna yimɓe nayo no woodi, mi wolni on fii maɓɓe nde a ñande. On tawɗo ino anndi mo anndi kadi mo anndi, ɗaɓɓee feere juuɗe o iwtiron ɓaawo makko. On tawɗo no anndi kono o anndaa himo anndi, findinee oo ɗoo sabu ko wedditiiɗo. E on tawɗo anndaa kono himo anndi o anndaa himo ɗaɓɓi walleede, wallee oo ɗoo. E on tawɗo o anndaa kono o anndaa o anndaa, dogee oo ɗoo. Mi wi'ino non ndeye ñande wakkiloɗen hara a tawete e tato aranɓe ɓen wota tawo e nayaɓon. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, e nder o tournée ɗoo, mi tawi ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen e meɗen ko jeyaaɓe e ɗii tati ɗoo. Ça, c'est un acquis, ça, c'est un exploit, c'est une réussite. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en yettii mo kanko Allah, onon kadi on weltanaama. Sabu hannde ɗoo ni mi yi'i woɓɓe no inna ɗoo en heɓi 8000 personnes. Objectif meɗen on e wi'i ko 10 000 personnes. Ko no wi'irɗen 10 000 personnes? Ko justement fii tabintingol kala ka mi yehi, woni hara ko e ɗin aéroport ji, woni ko e ɗin gare ji, ko ɗii vidéo ji toola mi woni e yiide. Ko yimɓe tawɓe hino faalaa yiide toola. Toola no yeeso mooɗon ɗoo, toola hiɗon jooɗodi e makko kala ka wonɗon. Onon tigi ko on toolaaɓe hannde ɗoo. Fii honɗun min nani hannde ɗoo ko on toolaaɓe, ko parce que hannde ɗoo naa finkaari waawata on yiltitirde ɓaawo. Yiltitoɗen ɗoo non e exemple ukrainien on ka divers ji meɗen ɗoo. O yi'i o président ukrainien. Est-ce que on taskike, on anndi ko hombo woni o président ukrainien wi'eteeɗo ɗoo Zelensky? Zelensky ko goɗɗo tawnooɗo ko acteur jo. Tawɗo hay e o destinanooka wonugol président. Tawnooɗo déjà rôle mo wonno jouer on ko e nder film, kono o joui rôle o président jo ɗoo. Hannde ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamina, o woni président, o ardike leydi makko ndin, piwunku ngooto sikkaano o waawayno waɗude. Mais ce n'est pas ça le plus grand exploit mo o waɗi on. Non. Ko yaltingol leydi makko ndin Ukraine e nden tampere nde o wonnoo e muuɗum, nde leydi ndin tampino, parce que rappelez wondema Ukraine no tawanoo e o Fédération de Russie. Ɓay o yaltinii ɓe nder ɗon, ɓe woni hannde kadi destination mo tawata précisen ɗo fewndo ka wonɗen yewtude ɗo, près de 1000 Guinéens hino Ukraine. Ndin non leydi ndi tawata hari e saa'i ɗo ndi ndaaretaake, ndi hittintaake fii muuɗum, goɗɗo haajaaka e mayri. O wakkili, o waawi yaltinde ndi e nden tampere. Alors que non, en réalité, ce n'était même pas un politicien. Mais à travers personnage mo incarné on, ka tawata kon ka nder série ko lutte contre les oligarques corrompus, o waɗi ɗum ɗon de la théorie à l'acte. Jamaa on souteni mo e ɗum ɗon. Hannde ɗo ɓay Ukraine attaquama, États-Unis proposanno mo yo ɓe waɗu mo e avion mum, ɓe yaltina mo, hara coup d'état on waɗaali e makko, ɓe wara mo. Kon ɗum woni jaababuye makko. Ko inni, Hinaa ko naɓa mo yaltina mo ka leydi makko o faalaa. Ko on aroowo tawa mo ka leydi makko wallitoo mo no o dartora. Faamen jamaa, hinaa diplômeji, hinaa ɗuuɗugol woni dartagol, ko hakkille nden e ɓerɗe nden. Si a wonii neɗɗo tawɗo ko a déterminé, ɗa yiɗi leydi maaɗa ndin, lanndaaki mbuuɗi, lanndaaki piiji buy fii a waaw dartanaade leydi maaɗa ndin. Zelensky no waawno ƴawde on avion yaltinoowo mo nun danda mo. Kono est-ce que haray o ndaari jamaa hooliiɓe mo ɓen, lammini mo, joƴƴini mo e nden jullere ɗon? Est-ce que haray o ndaari ko e boobo e waretee ko e hannde oƴƴe? Ko bataille entre David et Goliath woni e waɗde entre Russie e Ukraine hannde ɗo. Waɗen ɗon non kadi pause ngo yo jamaa. Mi yii yimɓe nannguɓe e wi'ugol wonndema Russie ko woni e waɗde ɗo kon e Vladimir Poutine, ko ko tawno hari États-Unis waɗiino dans les années 90, 2000. Billahi alaykum yo jamaa. Ko parce que goɗɗo wariino hoore, an kadi immotoɗaa jooɗoɗaa wara hoore. Goɗɗo waawataa innude hino dartaade Alpha Condé. Ko waɗi kon ka leydi e kala ngin dictature wi, e njaggu waawa wi'ude waaway wallitaade Vladimir Poutine ko woni e waɗde kon hannde ɗo. Ça n'a aucune espèce de sens. Un. Deuxièmement, est-ce que on yeggitii ko Russie taw wonnoo ka sonje ngibi ka indépendance meɗen? Est-ce que hiɗon anndi Guinée ka innuno ƴetti indépendance muɗum on, ko Russie e Chine ɓe wallindirno e muɗum? Hino hannde ɗo situation mo wonɗen on. Sénégal, tawɓe ɓen ɓe hendike indépendance après meɗen. Ndaare infrastructure ji ɗi ɓe inauguré ɗo. Ndaare stade maɓɓe mo ɓe moƴƴini ɗo. J'ai fait escale au Sénégal lors de ma tournée là. Je n'en croyais pas mes yeux ko mi wonno yiide kon. Pays non mo tawata o alaa ressource fus wano la Guinée. Enen non hannde ɗo, hiɗen jooɗii tun, ɗen jokkondiri e ɓe fussaaɓiiɓe, riisiiɓe, tawɓe ɓe waɗi en en retard. Déjà taw, o état policier mo wonɗen e muɗum ɗo, ko honɗum waɗi mo? Fonctionnaire ɓe, cadre ɓe Guinée fop de l'indépendance ko riisiiɓe yawnoo ɓe formoya. Ɓe yehi ton, ɓe limiti e des choses qui n'en valent pas la peine, ɓe ɓurti e yiltirde ɓaawo. Ndaare o administration mo wonɗon e yiide ɗo fof, ko yimɓe yawɓe janngo e Russie, ko ɓe woni e arde imposa ngi état policier wi e hoore meɗen. Yahee ka police guinéen, ndaaron cadre ɓe ɓen ton, konto ɓe formano. À part médecin ɓe naɓanooɓe Cuba ɓen, en heɓaali nafa ɓe cadre ɓe imma ɓe naɓa jannoya de l'extérieur. Parce que ko Russie ɗo ɓe yawno, e Chine ɗo ɓe yaha ɓe ekkita ko honno njaggu waɗirte e leydi. Ko ɗum woni ko faalaɗen hannde ɗo. Fine moƴƴa yo jamaa anndon, c'est une question d'intérêt. Côte d'Ivoire, Mali, Sénégal, ko enen fof wondunoo dans la même colonisation, colonisé par le même pays. Ko honno ɓee ɗo waawiri en accirde enen luttuɗen ɓaawo? C'est parce qu'on a fait le mauvais choix, la mauvaise décision. On continue toujours à faire ces mauvaises décisions, ces mauvais choix. Si mi yi'i goɗɗo eno inna eno wallitaade Russie, e hoore ko tawata kon fof ko Russie woni ko walliti Guinée, e hoore Alpha Condé ɗo e meɗen, mi tawa hiɗen yurmi. Parce que goɗɗo waawataa wiide hiɗa yiɗi kaana kono hiɗa añi bañ kaana. Démocratie, c'est pas le fort de ces personnes-là. Vladimir Poutine e kala nanduɓe e maɓɓe, c'est des personnes tawɓe na wallitede. Je le dis et j'assume ce que je dis. Hannde ɗo ndaaren Mali, ɓen non no yurmude lan hannde ɗo. Parce que ko ka ɓe hoolornoo kon ko Russie. Ndaare ɗo communiqué mo CNRD waɗi on par rapport e ko tawata Ukraine landike soutien. C'est votre droit, aree ɗo wi'on vive la Russie. Je vous donne la latitude, aree wowlon. Je suis pas quelqu'un qui va opprimer ces personnes ou vous empêcher d'exprimer vos droits. Non. Je ne peux pas me battre pour la liberté d'expression et enfreindre ou bien éteindre cette liberté d'expression. C'est votre droit. Wota gooto supprime o wonɗo, onon wonɓe e gérude page on, wota on supprime ɓe wonɓe arde ɗo wi'a vive la Russie, accitee ɓe ɓe wowla. Mais on yi'ay e kene anndon problème mo marɗen on, c'est qu'on veut d'une chose et on fait le contraire. C'est pas parce que tout simplement hiɗa reeni goɗɗo hannde no dartaade États-Unis e France, sikkata wondema ko problème ma on ko ɗon o woni solution on mum. Ça n'a pas de sens. Parce que hannde ɗo ko ma waawen faamude qui est avec nous, qui est contre nous. Fewndo coup d'État on wi'a waɗaama. Inna wondema passeport ji ministre ɓe jaɓaama. Frontière ji fermaama. Ko hombo autorisano yaltugol Lagine, ko honto immino o yehi? Mi landike on réponse on ɗon on ka commentaire ji ɗo. Ko Russie o immino o yehi. Hande ɗo ka wona wiyeede récupération des biens de l'État. Usine Rusal on tawaaka e muɗum. Fii honɗum en alaa yewtude fii Rusal hande ɗo? Fii honɗum ko ko wona wiyeede fof yo Fria moƴƴintine, fii honɗum fii Russie ɓen wona ka wowleede? C'est une question que je vous pose. Awa faame moƴƴa nébuleuse mo wonduɗen on ɗo CNRD, ko Russiiɓe ɓen, ko Chinoisɓe ɓen. Ko ɓee ɗo wonɗen e gerdude e muɗum. Kala an sikkuɗo wondema o guerre Ukraine ɗo a wallitoto Russie, hiɗa wadde ngo cippiro, ko e fenaande wonɗa, yaltu. Je ne veux pas de toi. Parce que tu es un hypocrite, tu ne sais pas ce que tu veux. So waaw anndude ko honno mi gerdiri, mi naati Lagine ɗo, mi yalti. Ko honno woni o système wonɗo hoore meɗen ɗo, on tuttayno e hoore ɓe Russiiɓe. Parce que ko ɓe woni en e sonjude. Kala ɓen kadi wonɓe e gollidude maɓɓe, kamɓe woni en e sonjude. Jawle meɗen ɗen ɓe faalaa, ko e hoore meɗen ɓe faalaa. Ko hombo waɗi ɗi PA ji Lagine? Aren ɗon taw waɗen on frein ɗon. Ɗi PA ji ko ambassadeur jo Russie on inneteeɗo on Alexandre Bregadze, ko kanko waɗunoo ɗum. Ɓe ɓe annduɗon fof waraama ɗo, ko kamɓe Russiiɓe ɓe woni ɓaawo muɗum. Si a waawaali faamude ɗum, tant pis pour toi. Yiltitee discours makko mo waɗno on au Nouvel An en 2018, kanko e Alpha Condé. Ko honɗum ɓe yoɓirnoo mo? Ko ittugol mo ambassadeur, watta mo kanko directeur Rusal. Goɗɗo non waawa mi wiide ɓen ɓe heɓay sonja mi wallitooɓe. Jamais de la vie. Mi faala jamaa yen finu moƴƴa. Annden qui est avec nous, qui est contre nous. Hannde ka fewndiɗen ɗo, ce n'est plus une question entre meɗen e CNRD tun. Je suis très remonté yeeso moɗon ɗo. Parce que cippiro ngon, en fuɗɗike ngu deviude. Aren non jooni ko honɗum ɓe woni en e waɗude. Ɗon anndi o récupération de biens de l'État. Ko honno feƴƴiri? Est-ce que eɗon maanditino au mois de novembre, communiqué mo Premier ministre on waɗno on? Ɓay o waɗi on communiqué. Ko honɗum ɓe wi'unoo fii récupération de biens de l'État? Plus précisément le 7 novembre. Monsieur Béavogui wanno communiqué inni kala ɓen ancien ministre ɓe yaltuɓe, ko e ɓe jonnitu bienji ɗi ɓe wonno e muɗum ɗin. Fewndo on tuma jamaa on faamaano ko Alhaji Sellu e wonno ko visa, parce que c'était des anciens ministres. Ɓay ɓe tawi ɓen ɗon faamaali ɗum ɗon, après kadi Patrimoine Bâti waɗoy kañum kadi communiqué goo. Wi'i ɓe kala wonɗo e bien de l'État de se mettre en rapport avec le patrimoine. Ɗon fof kadi ari ko neeru neeru ɓe wonno waɗde. Mi faala non yon jentito non ɗo si ordinateur on plantanooki ɗo. Mi faala yon jentito non ɗo audio mo tawno mi waɗino le 11 novembre 2020. Fewndo Alhaji Sellu yawno ka Mamadou Silla. Mi yeetino on mi inni, yaafoto. Mi yeetino on mi inni Alhaji Silla, Mamadou Silla, Alhaji Sellu, e kañum Sidi Amini ɓe maridi piiji kamɓe tato ko ɓe kafi. Hara na politique on. Yimɓe faamaano on tuma yewtere hannde. Ko jooni non wonɗon e faamude, kon ko tawno e ɓe kafi on tuma. Main objectif meɗen winɗen ko 10 000 personnes. Partagez moƴƴa direct on. Partagez mo moƴƴa. Min miɗo annduno ko ko woni e waɗde ɗo, meɗen annduno, meɗen humpiti. Mais ko honto woni problème on? Ko ka tawata ɗon enen e yiyay goɗɗum no ara ronken faamude. Are non jooni e point je ɗe wonɗen e yewtude ɗen ɗo moƴƴa fii on faamu o CRIEF. Alhaji Sellu ko piège ji tati ɓe waɗa fii yiltegol ka laamu ɗo. On yii o publication mo Africa Guinée waɗi par rapport e Maître Abbas Bangoura. Ko eɓɓa kon fii Alhaji Sellu fii yiltugol ɓe ka laamu. No waɗiranoo non 2010. Ko coup d'état ji ɗiɗi waɗi ɗo, mi faala yon faamuɗi. Coup d'état ara non, ko waɗa ɗon contre Alpha Condé, entre guillemets. Coup d'état ɗimmo on ko waɗetee ɗon e hoore kala ɓen tawɓe ko leader politique ɓe. Fii ko Alpha Condé wi'unoo kon, je ne laisserai pas le pays entre les mains de bandits. Ou bien ka o wi'unoo kon, le gouverner autrement. Wi'ɗen coup d'état ara non waɗi contre Alpha Condé. Tawɗon fewndo emo jooɗi Dubai. En wi'ii non yo ɓe prononce moƴƴa e état de santé makko on, parce que mbuuɗi ɗi ɓe yahannoo ɗin, ɓe hendaaki ɗi fow. Ɓe hendike une partie, ñamaale ɗe o ñawlii ɗen e innde Lagine, woɓɓe woodi ƴantuɓe goɗɗi goo. Alassane Ouattara ƴantii mo mbuuɗi, président ɓe goo kadi ɓe o ñawlii ƴantii mo mbuuɗi ko maa o yoɓa ɗin ɗon taw. Est-ce que non ko stratégie ɓe waɗi fii no mbuuɗi makko ɗin daɗira? Faamee ko ɗun retardini séjour makko on ton. Woɓɓe non inni fewndo ɗoo opération makko waɗɗo on, o réussisaali, ke wondema il est dans une situation taw elle est très, très critique. CNRD on no duwa communiquude e hoore ɗun ɗon. Anndina jamaa on. Si tawii ko goonga mo selli, yo ɓe waɗu vidéo o yewta jamaa Lagine on, jamaa on annda wondema mo e jam. Ça, c'est ce que nous demandons au CNRD. Arten non jooni e objectif mo ɓe woni e waɗde on. Wi'ɗen guet-apens arano mo ɓe waɗani on Alhaji Sellu, ko éliminugol ɓe nun à travers la constitution. Ɗun ɗon en humpitike, en dénonci fii muɗun, ɗun ɗon bontirii ɓe. Ko honɗun no woni bontirii ɓe? C'est parce que hannde kadi kamɓe tigi ɓe nodditii, ɓe anndini wondema ɓe alaa agenda caché fus. C'est parce que en dénonci ko ɓe wowli kon. Deuxième mo ɓe mari on ko éliminirgol Alhaji en sur le domaine judiciaire. Yaafo. Ɗon non hiɓe mari ɗon kadi gayɗe ɗiɗi. Ngayka arana kan ko utilisugol nun viol. Fii si tawii hara ɓe immike ɓe arii ɓe tippike hannde ɗoo États-Unis, hiɗon anndi ko hombo faalaa ɓe portande plainte terlen ɗon on, ko gibi Lagine ɗun ɗon ɓe faalanoo waɗde ronki laataade. Deuxième point mo ɓe mari on ka éliminugol ɓe, tuunina ɓe casier judiciaire on hara no woodi ka ɓe hilni, ko o utilisugol justement cuuɗi ɗin, utilisa kañun kadi Air Guinée. Terlen ɗon mi alaa juutinde yewtere nden. Anndee tun ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɓe mari sur le domaine judiciaire. Troisième point mo ɓe mari ko élimination physique. Si ɓe tawii ɗiɗa fow marsaali, ko ɗun ɗon hannde kadi ɓe immotoo ɓe waɗa. 10 000 meɗen on woɗɗa. Haray ɗoo ɓay na en juuti yewtere nden terlen ɗon, o yii kadi to angon sayli. Ɗon anndi non kadi ko ɗun waɗata ɗun ɗon hangu sayla. Haray anndee ɗoo, tournée on o feƴƴii très bien. Mi waawi yiidude e yiideteeɓe ɓen fow. En joƴƴinii kadi structure ɗoo, en waawi yiidude kadi e leƴƴi luttuɗi ɗin. Aren non jooni haray e toɓɓere meɗen nde wi'uɗen nden, ko honɗun woni haray ko ɓe huuli kon ɗoo. E ko honɗun waɗi si ɓe noddirnoo ɓe fii intimidugol ɓe ka camp. Faamee moƴƴa o intimidation mo ɓe, ko ɓe noddirnoo ɓe ka camp. Déjà eɗen anndi tout ce qui est parti politique, ko MATD on doit kippude fii ɗun ɗon. Normalement. Mais fii honɗun ɓe waɗaali hara ko MATD on, ko fii intimidugol ɓe, parce que ɓe yii jamaa on fuɗɗike mobilisaade fii dartagol ɓe. O yii non ɓe ɓe suɓii ɓen addugol ɓe wallitoo ɓe fii ka yewtere. Mi yewta on ɗoo fii yimɓe ɗiɗo maa tato. Faya Milimono e Makanera e tammo on ko Ousmane Kaba, pardon, Lansana Kouyaté. Ɓee ɗoo tato, parmi invité ɓen ton. Si tawno ara innugol ko fii participation dans une élection nationale, Lansana Kouyaté o buudino ko ko innete rendez-vous électoraux ji ɗin début 2010. En, o duwanooka taweede ɗon. Si ko innugol ngol poids politique, Makanera parti makko on alaa poids. Troisièmement, hiɗen anndi Faya Milimono, ko kanko lors des élections locales wonno troisième force politique. Kono o waɗaano compétition ka présidentielle. Fii honɗun ɓe addiri ɓee ɗoo tato, ko fii ko yewta kon ko ɓe faalano yewtude Alhaji Sellu, ɓe intimida ɓe, ɓe naɓa ɓe e on terrain wi'ugol ngol ko waɗuɓe détournement. Ko ɗun ɗon haanuɗon faamugol. Ko honɗun no waɗini ɓe ɗun ɗon? Ko parce que en yalti, en waɗi yewtere, en hulɓinii ɓe, en maƴƴinii ɓe. Ɓe waɗaali goy recul, mi faala yon faamu ɗun ɗon e o parti ɗoo, ɓe reculaali. O yii ɓe addirta o, ɓe wi'i stratégie on hankin vendredi ɓe jaaboto. Ɓe jaabaaki hankin vendredi. Ɓe nattiri le 28. Préparez le 28. Si ɓe immike, déjà ɓe décidi e nder ala on kiikiiɗe. Ɓe aray ɓe encercle suudu Alhaji Sellu ndun. Onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗoo les 10 000 personnes. Préparez on fop. No gerdirte wo gerdirte. Préparez on fop. Ko waɗata kon e ngal Lagine, waɗata ɓaawo meɗen. Waɗata contre meɗen. Ɓe yalti e kene ñaaka pay. Ɓe deesidi, hannde kadi hinaa suuɗagol woo, naa takkagol ɓe woni e waɗde. Ko e kene pettan ɓe woni e waɗde ko ɓe watta kon. Enen kadi ko waɗeten kon, en waɗay kene pettan, en alaa wi'ugol woo en nanngoto takkagol. Pour votre information, mi wi'i on ka diverji, Armatan Guinée waɗay 72 heures du livre la Guinée au mois d'avril. Et tenez-vous bien, hein? Goonga ko anglais ɓe wi'ata guess what? Cette fois-ci, on Armatan Guinée ɗon, ko waɗata ko publiyugol les 30 tomes de Sékou Touré. Ville d'honneur on non, fii on 72 heures du livre ko Dalaba, ko Dalaba woni ville d'honneur on ɗum. Jooni non, ndaaree non coïncidence ji ɗin. CNRD ƴetti laamu ngun, jonniti case ji ɗin Bellevue, innitiri se aéroport on Sékou Touré, 72 heures du livre on cette fois-ci ko consacré à Sékou Touré. Dalaba kadi fii on ɗum, ɗen anndi suudu Miriam Makeba ndun, ko Dalaba ɗon ndu woni. Faamee moƴƴa, CNRD ko ari ko réhabilitugol PDG RDA, watta ɗin kala ɗin ɗi tawno hari PDG RDA no waɗude e hoore Guinéenɓe ɓen. Plus particulièrement hombo, an o wonɗo lan e ndaarde ɗo. Ɓe suuɗaali, enen kadi en suuɗataa. Cette fois-ci, si ɓe faalaa ɓe waɗay honɗun tigi de. J'espère que d'ici dimanche, ɓe rekila few, ɓe faama. Parce que détermination on, yo ɓe prépare de kure moƴƴe. Si ɓe prépare waɗay gaburuuji moƴƴa. Et j'assume ko mon e wolde kongo, e mi alaa min on takkagol. Ko ɗum waɗi si mi yehi ka waretee ton. Ɓe wawno lan nanngude Lagine, ka mi hewtunoo ton. Je m'en fous pas mal. Hannde ka fewndiɗen ɗo, min mi ittino hoore an sadaka, mi wolnino on ɗum. Neeɓi. Tant que hiɗa hollude ɗa mari hoore, ɗa mari hakkil, an e CNRD, tant que hiɗen wiide enen ko en yiɗuɓe fii Alla, ko en jaɓooɓe, si en waɗaama en accan, tant que hiɗen waɗi ɗum e hoore men, o système joƴƴinaaɗo en hoore Lagine gibi 1958, o yaaɓa en, o ƴƴa en, o teddintaa fii men. Ko tuma tawi si en fotti e maɓɓe, ɓe yi'a eɗen jogii ko'e ɗen ka leydi ɗen dampude, ɓe annda en alaa hoore, ko ɗon nantondirten. Sa nani naqqasuye, régime naqqasuye, a yii CNRD. Pour faire simple. Donc, annde hiɗen mari ɗo structure inneteeɗo FRAPP. Front Républicain pour des Actions Patriotiques. Teddungal mooɗon. O front ɗo, ko front mo tawata ina o politique pour le moment. Ko front tawɗo, ko ya hendo CIFD multiplier mo par 10, ka angal margol hoore, ka angal déterminagol, ka faalegol kala ko innetee gergol restaura teddungal leydi Lagine. Ko on front non. On front ɗon ko FNDC multiplié par 100 woni on ɗon front. On front ɗon ko UFDG multiplié par 1000 ko woni on front. On non front ko ɗi 11 000 ji ɗi wonɗon lan e wiide non ndaarude lan ɗo. Ko onon ɗi habbi. Front, FRAP. Front Républicain pour des Actions Patriotiques, winde ɗiɗo moƴƴa walli non. No wiira non ko frappe, on va frapper cette fois-ci. Na ɓernde mi woni on e yewtirde. Parce que ɓe ya wiwno lan, fii yo on nanan, yo mi yewtir on hakkil. Hara mi yewtiraali on ɓernde. Kono ka fewndii ɗo hannde, ko ɓernde nden e hakkil ki woni e yaadude. Vous du CNRD, je m'adresse à vous encore. Vous avez fait vos guet-apens pour m'attraper. Vous m'avez attendu. Vous avez donné mes images au niveau de toutes les frontières. Vous avez mis en branle tous vos services de renseignement. Vous m'avez attendu. Vous avez surveillé mes proches pour voir si j'allais être en contact avec eux. Vous avez même érigé des barrages en plein jour. Vous avez fait tous ces mouvements dans les camps et dans les casernes. Tout ça, tout simplement parce que vous savez que j'étais dans vos locaux. C'est bien. Vous avez fait une très bonne publicité pour Tola. Je vous en remercie. Si c'était de l'intimidation, ben alors là, vous avez tapé poteau. Vous avez joué bidé comme toujours. Nous sommes déterminés. Je vous le dis, et présentement, j'ai 11 000 personnes qui me regardent. C'est une grande audience, c'est un grand auditoire. Aujourd'hui, multipliez ce nombre de personnes par 1000, par des millions. C'est ça aujourd'hui le Guinéen avec lequel vous avez affaire. Cette date du 28, je ne vous prie pas de reculer. D'ailleurs, ce n'est pas une doléance. J'appelle à la sagesse. Si cette sagesse vous guide, nous allons continuer cette transition. Si par contre cette transition vous quitte, nous allons faire cette trahison et nous allons l'écourter. Aujourd'hui, nous parlons du fédéralisme. Nous avons vu ce que vous avez préparé pour éliminer des leaders politiques. Je ne parle pas de Cellou. Je parle de la classe politique en général. Ce n'est pas à vous que cela revient. Vous n'avez pas ce droit. D'ailleurs, vous êtes illégitimes, vous êtes illégaux. Votre rôle aujourd'hui avec cette insécurité, ce n'est pas de mettre le pays dans un système de développement, mais c'est d'assurer la sécurité des Guinéens. Ce kidnapping, ça rentrait dans les prérogatives des forces spéciales. Vous êtes formés contre le terrorisme, le banditisme et les prises d'otages. Aujourd'hui, les Guinéens sont kidnappés en plein jour à Conakry, parmi lesquels des enfants. Et des rançons sont demandées. Où êtes-vous, bande de voyous ? Où êtes-vous, bande de peureux ? Où êtes-vous, bande de manipulateurs ? Le groupement des forces spéciales, vous les avez dissous. Les vraies armes, les vraies armées des forces spéciales ont été dissoutes. Aujourd'hui, vous voulez mettre en action cet ordre de personnes parmi lesquelles il y a des mercenaires. Nous savons très bien que parmi vous, il y a des narcotrafiquants. Nous sommes au courant. Et sachez que contrairement au CNDD, vous êtes venus en effusant du sang. Vous avez renversé un président démocratiquement élu. Contrairement à tous les coups d'État d'avant. Vous avez du sang dans vos mains. Pire, le CNDD, si lui, il était venu et qu'il avait pris pour cheval de bataille la lutte contre la drogue, vous, c'est ce que vous êtes en train aujourd'hui d'utiliser pour pouvoir enflouer vos caisses. L'opinion internationale est à vos trousses. Nous sommes au courant de cela. Pire encore, vous êtes en train de vous allier à ces Russes pour pouvoir instaurer une dictature. Ça ne marchera pas. Je vous le dis et je le dis, je le répète encore. Un président, c'est celui-là que le peuple a choisi. Alpha Condé, bien que mal élu, c'était un président qui avait été élu pour la première fois par les urnes, pas par les armes. Vous l'avez renversé. Et aujourd'hui, vous voulez encore mettre sur place celui-là que vous voulez ? Non, non et non. Vous êtes venus sous prétexte que vous voulez rétablir l'ordre. Vous êtes en train de mettre du désordre et du bordel. Ça ne marchera pas. Je m'adresse à vous encore une fois. Ces 12 000 personnes qui me regardent, ce sont les 12 millions encore de Guinéens qui vont se lever contre vous. Trop, c'est trop. Aujourd'hui, toutes les crises se sont donné rendez-vous en Guinée. D'abord, la crise mondiale issue de la pandémie de Covid-19. Ensuite, la crise liée à cette guerre en Ukraine. Et ensuite, nous avons localement les crises que nous avions depuis 2020. Le Guinéen, où est-ce qu'il va être dans quelques mois ? Vous voulez la mort des Guinéens ? Et avec ça, vous êtes en train de créer des tensions dans toute la cité. Que voulez-vous pour le peuple que vous prétendez défendre ? Vous n'êtes que des menteurs, des manipulateurs. Ça ne marchera pas. Vous ne pouvez pas mettre ce pays en retard indéfiniment. Ce n'est pas possible. Vous n'êtes qu'une poignée de personnes qui êtes contre la Guinée, contre le peuple de Guinée. Ça ne marchera pas. Haray jamaa ko mi waawata on yeetaade ɗoo. CNRD on hannde ɗoo on yii kidnappingji wonɗi e waɗde ɗin. Naargol développement leydi ɓe lannda. Ce n'est pas le rôle d'un gouvernement de transition. Non. Hinaa argol ɗoo inna jatta e biyenji ɗi tawata ɓe jattay woni yimɓe ko jeyi. Faamee non ɗoo, ko woni e waɗde Conakry kon, fokkitii Kindiya. Ɗon anndi ka feƴƴi ɗoo mi wowlanno on e direct, mo mi wayritii waɗde on. Le 11 ka ko le 13 mi waɗunoo mo. C'était le 11, je me rappelle, parce que ko e jumaare nden. Mi yeetino on ko ɓe woni e waɗde ka CRIEF ɗoo, ko Tiibu Kamara wonnoo ko visa. On yii ɗum ɗon hannde ɗoo, ko honto woni e yaltoyde? Ko honto Jaane woni? Si tawi réellement ɓe ko goonga ko récupérgol jawle, ko honto Jaane woni? Tout simplement parce que ɓiɗɗo Jaane on no tawdi e maɓɓe ton, on ɗon memetaake. Ɗin mbuuɗi jaɓaaɗi ɗoo fof, ko honɗum waɗi si ɓe yiltitoyaade haa ɓaawo ton? Pourquoi? Ils veulent nous endormir, ils veulent nous enfumer, ça ne marchera pas. Trop, c'est trop. Cette fois-ci, no mi wiiri on non, ɓe rekilaali fii suudu Alhaji Sellu ndu. Ɓe rekila déjà, taw ndaare courrier mo ɓe waɗani on Sidiya Touré. Ɓe faamini ɓe falju ka lettre ton. Parce que ɓe anndi, ɓe waata arde ɓe ina ɓe yanana e on ɗon. Ko Alhaji Sellu woni ko visa. Gibi ñande Damaro yaltinanoo ka suudu mum. Annde taw déjà Ousmane Gawal o mo on ɗon e yiide ɗoo. Ko waɗɗo taw coup d'État e hoore baabe mum fii yo aru taw wona député Gawal. Un. Deuxièmement, kañum kadi Ousmane Gawal e Alhaji Sellu, ado ɓen naatude ka kaso plusieurs mois, hari kamɓe ɗiɗo ɓe gaccino. Ça, c'est un. Ça, c'est deux. Troisièmement, Ousmane Gawal lettre mo waɗi on ka nder kaso, fof hiɗon anndi fii on tribune. Quatrièmement, Ousmane Gawal fof yaltuno ka kaso, yawno ɓatondiri Alhaji Sellu. Ousmane Gawal ɓay yalti, ko France o immino o yehi. Ko honɗum o yehi on négocier ton, men addanoy on preuve ji ɗum ɗon, on ɗo kañum kadi. Ko honɓe o yiidi ton e muɗum, ko honɗum négocier ton fii o transition ɗo. Ko honɗum kanko e Doumbouya ɓe maridi comme entente, comme pacte mo ɓe waɗidi ton, deal mo ɓe waɗidi on. Ɓay o immike o arti kadi, ado CNRD on noomude mo, mo joginoo ordinateur, kanko e ɓe jonnuno mo kala ko woni patrimoine bâti. Cadastre Guinée on fof, Ousmane Gawal no jooɗi, no jogi. Mo gollude e muɗum. Non seulement ko kanko woni e waɗude ɗo hannde vengeance e hoore cadre ɓe RPG ɓen, mais ko kanko kadi woni e règle de compte ji makko ɗin e militant ɓe UFDG ɓen kadi. Ko ɗo non faamoton fii honɗum o wonno e wi'ude qu'il reste toujours militant de l'UFDG pour deux raisons. Première raison on, parce que coup d'État mo faalaa waɗde on e hoore Alhaji Sellu, si ɓe elminaama, fii yo récupère électorat on hannde kadi o présente yo non fii kon ko ɓe faalaa waɗde kon. Un. Deuxièmement, ko woni e wi'ude ko militant jo UFDG, ko fii en soutenu kala ɓen tawɓe hara ko yiɗunooɓe Alhaji Sellu, fii yo ɓe soutenu CNRD on haa ɓe gayna waɗde bonnere nde ɓe waɗata nden. Heureusement, wawɗen humpitaade ɗum ɗo law yaltintinɗen e kene. Donc, hannde Ousmane Gawal, ko règlement de compte ji o woni e waɗude ɗo hannde e hoore UFDG, particulièrement Alhaji Sellu. Et on ne permettra pas cela. Enough is enough. Hannde ɗo, ko honɗum jamaa on lanndaa fii en artu e toɓɓe meɗen ɗen. En yiidii e ɓen tawɓe ɓen hannde ɗo, eɓe mari muuseendi sifa ndi marɗen ndin. Wonɓe Basse-Côte, wonɓe Haute-Guinée, e wonɓe Guinée forestière. Hannde ɗo, si innaama yaltugol manifestation, na Action tun yaltata manifestation. Comprenez ça très bien. Hannde si innaama dartagol CNRD, na pullo tun dartoto CNRD. Ça, il n'en est plus question. Mi wi'uno Alpha Condé, na ka o sikkiri ɗon tanaa makko on iwray, o iwrata. Allah waɗi kon ko o longini mi ɗon laati ko goonga, ka o sikkaano ɗon ko ɗon o liɓira. Awa mi yeeto ɗo hannde CNRD on, na sikkugol ɓe adday ɓe joƴƴina PA ka axe, na ɗon tanaa maɓɓe on iwrata. Cette fois-ci, tanaa maɓɓe on ka o iwrirta ton, ko e nder Kaloum tigi iwrirta. Ko ka ɓe sikkaa ko ɗon iwrata. Gif waɗoowo on kadi leydi Lagine ndin, o iwrira un peu partout e nder Lagine on, na Conakry tun. Soyez-en sûrs, hoolee ɗum ɗon hannde ɗo. Jooni non, ko honɗum woni ko yewtaa, ko honɗum woni fédéralisme? Ko si tawii waawataake hejjeede yo sende. Kono non kono sendirtee. Ko no wayi wa si wi'aama susu, ko yo a addu ko jogiɗaa kon senden. Kono haray ɗa jogi an kadi ko jogiɗaa kon. Sa addaali huunde, a heɓataa e huunde. Hannde ɗo, c'est très simple. Fédéralisme on, Basse-Côte ɓe décidi kamɓe kadi ɓe heɓay fédération maɓɓe on, ɓe waɗa pays maɓɓe kun. La même chose Fouta Djallon. La même chose Guinée forestière. Est-ce que non haray ɗi ɗo ɗi seedi o, haray ɗi seedaali? Ko woni hannde kadi mo kala heɓay président muɗum on, heɓa gouvernement muɗum on. Ko ɓee ɗo non nayo non décidata hannde kadi ko hombo laamotooɓe. Ɗon non kadi ko honno warretee. En artay ko wonnoo kon nun ɓaawo ɗo. Ɗen anndi hari diiwe ɗen. Hiɗen anndi kañum kadi hari système de gouvernance on. Si an a laamike, hitaande maa nden mandat maa on feƴƴi, hino anndaa ko kaari kadi laamotoo. Si mandat on ɗon on kadi feƴƴi, ko kaari kadi laamotoo. Si mandat on ɗon feƴƴi, ko kaari kadi laamotoo. Non seulement ko fédéralisme wonɗen e waɗde, mais système politique démocratique mo wonɗen e waɗde on Lagine, ko on tawo hannde kadi yimɓe peyrata fii kandidaajo. Parce que no anndaa nde hitaande ɗo, présidentjo laamotooɗo Guinée fédérale on, ko on iwɗo e région kaarijo. Donc ko on région ɗon tun waɗata élection muɗum on. Si on région ɗon waɗi élection muɗum on, lammini on présidentjo ɗon, mandaaji ɗi on présidentji naɓata ɗon, hino anndaa goɗɗo gol dartotaako fii laamu. Si on mandat ɗon kadi lanni, nde oya fédération kañum kadi présenti candidat muɗum on, ko on fédération ɗon tun kadi waɗata élection muɗum. Non seulement sovanay en mbuuɗi, sovanay en tension, développa kadi leydi ndin. Fédéralisme on non ko honno fonctionnirta? Fuuta haray no mari ministre de l'économie muɗum on. Fuuta hino mari ministre de défense muɗum on. Fuuta hino mari système administratif muɗum on timmuɗo. Hôpitaux ji ɗin ko enen darnata, kala ko waɗeten. La même chose aussi Basse-Côte. Kono haray ɗii ɗoo nayi non, hiɗi fotti ɗi nokku goo kadi tawata ɗi wi'ay kadi hii ɗum ɗoo ko fédération Guinée on ni. En alaa divisude pays o. Kono no wonɗen e warrude non, mi yeetike on hannde kadi, leƴƴi leƴƴi jooɗortaake Lagine. Parce que si tawii Basse-Côte suɓike en ni ko oɗo wonata président amen on Basse-Côte, yehi haa tawi non kañum kadi Fuuta suɓike mo muɗum, innaama nde hitaande ɗo ko Fuuta wona hikkineede yeeso ka laamagol. Ɗiya luttuɗi ɗin fof ɗi waɗata vote, ko Fuuta tun waɗata vote muɗum on ɗon présidentjo joƴƴine. Fof iwtira ɓaawo ɗum ɗon. Fewndo tan Almaami Samori Touré en, Boubacar Biro en, hari en alaa ko e conflit wo e entre meɗen. Ko ɓe ari ɗo joƴƴinani en démocratie wi ngi tawata ko démocratie wona e waɗeede. Parce que si tawi innaama ko leƴƴi leƴƴi jooɗorte, alors que démocratie on ko wi ko on ɓurɗo marde yimɓe wo feƴƴata. Ça veut dire han jooni ɗen luttiti o système, système tawnooɗo hari ko patriarcal, o système de royaume, ɗum gasata. A waawata innude an a laamike ko siɗɗo ma on maa ko ɓiɗɗo ma on joƴƴinta, hay si yimɓe ɓen faalaaka mo. Ça ne marche pas. Donc, hara yewtere meɗen nden, hiɗen freenude nde ɗo, janngo si Allah jaɓi, on hendoto détail ji ɗin moƴƴa, en adday yimɓe ɗo janngo jooɗotooɓe ɗo, tawɓe hino tawti nde yewtere ɗon, iwɓe e leƴƴi luttuɗi ɗin e waɗoya janngo ɗo Zoom, si Allah jaɓi direct meɗen on yewtoya fii ɗum ɗon. Mi artay ɗo nun jooni haray question ji ɗi mi landino on ɗin. Ɗo en gaynude ɗo yewtere meɗen nden. Non, il faut qu'on divise. Non, en divisata leydi ndin, ndi divisetaake. Fédéralisme, faame moƴƴa ko honɗum woni fédéralisme. Si innaama pays fédéral, mi jonna on exemple on e Canada. Canada no mari province ji buy tawnooɗi ko pays ji nun, ko ɗin pays ji hannde kadi wonti province ji. Ɗin province ji ɗon fof hino mari gouvernement fédéral muɗum on, hino mari kañum kadi gouvernement provincial on. Gouvernement fédéral on ko kon ko tawata kon haray ko mo kala hino imminde on ministre jo muɗum, tawee ka gouvernement ɓurɗo e njanɗude on, président suɓee mo, kono localement kañum kadi province on hino mari kañum kadi ɗin structure étatique ji ɗon fof on administration ɗon fof warayno ton. Ko woni, ko honto woni différence on? Kon ko marɗaa kon a gollitiray, on indépendance mo jogiɗaa aray ɗa mari mo, a décidanay hoore ma, na goɗɗo décidanay ma. Ça, c'est au pire des cas wonɗen e waɗde ɗum ɗon. En attendant non ɗo ko élection ji wonɗi e waɗude, ɗi tawata ɗin en suɓoto on mo faalaɗen. Mi yiltito kadi e ka Alaji Sellu on. Préparez janngo dimanche. Ɓe rekilaari ko e fii suudu ndun. Ɓe rekilaari. Ko trompugol jamaa e vigilance on ɓe woni e waɗude. Kala ɓen wontirɓe ka banlieue ji, immee aron ɓatoɗon suudu Alaji Sellu ndun, encercle ndu. Parce que si Alaji Sellu, na question suudu goy nii, c'est pas une question suudu. Na question kadi neɗɗo ni. C'est question ko yawre wona e waɗeede e hoore yimɓe. Ɓen non yimɓe ko on ɗum na pullo tun. Soso no tawa, maninka no tawa. Cité ministériel on, on yii ko on ɗum ɓe immi ɓe arani ɗon. Kono ko on ɗum ɓay ɓe faamoyi ɓe maɓɓe ɓen no ɓuri ɗuuɗude nder ton ko on ɗum ɓe woni e waɗde ɗo. Hannde kadi non no mi wiiri on non. Yo jamaa on janngo, git ɓe 12 000 personnes ndaaruɓe lan ɗo. Miɗo anndi on fow na Lagine jooɗi ɗon. Taw on jooɗo habbo ɗon haa ko waɗta ko waɗata. Imme aron, et je m'adresse aussi à tous les militants de l'UFR. Sachez que ces gens-là n'ont pas reculé par rapport à ces maisons, ils n'ont pas reculé. Certes qu'ils ont fait semblant de faire une erreur sur le courrier adressé au président Sidya Touré, mais c'est une stratégie de diviser les deux cas. Finalement, dire qu'ils se sont trompés. Ce qui est visé, ce sont les anciens premiers ministres, y compris monsieur Kouyaté, à qui ils avaient fait des promesses. Pour vous dire que cette nébuleuse n'a pas de parole, elle n'a pas d'amis, elle n'a que des intérêts. Aujourd'hui, ils ont visé toutes ces personnes. Sachez que monsieur Kouyaté aussi, il y a des dossiers qui se préparent contre lui. Tous ces leaders politiques que vous voyez aujourd'hui, ils sont en train de vous utiliser les uns contre les autres pour finalement avoir le champ libre et faire ce qu'ils veulent. Je m'adresse à vous, militants, sympathisants, citoyens guinéens tout court. Levez-vous, tenez-vous debout, parce que ce que le CNRD veut faire sur le peuple de Guinée, sur la population, ne marchera pas. Ils veulent confisquer le pouvoir, ils veulent envoyer des délégations à l'intérieur sous prétexte qu'ils veulent aller faire des consultations à la con, ça ne marchera pas. Nous ne permettrons pas cela. Le FRAPP va avoir ses antennes et nous allons commencer les activités bientôt. Quand je parle d'activités, c'est comme son nom le dit. Nous allons frapper et nous allons frapper très fort. Le Front républicain pour des actions patriotiques est lancé et nous ferons la conférence de presse bientôt. Nous n'allons pas du tout tolérer un glissement, un tripatouillage ou une confiscation de pouvoir. Que cela soit entendu et clair. Nous n'allons pas du tout permettre à ce qu'un groupuscule d'individus prenne le peuple en otage de cette façon. Vous avez voulu suivre l'exemple malien. Sachez qu'aujourd'hui, la crise en Ukraine, et d'ailleurs, j'interpelle les citoyens. Jamaa on, mi yi'i ɗo woɓɓe critique ɓe inni, wonnema ɗi sanction ji wonaa ɗe waɗeede hoore Russie ɗo, ɗi yonnataa goɗɗum. On est au 21e siècle, jamaa. Gere on hannde kadi, kaka jiifa o waɗetee taw e ka hoore. O yi'i ɗi image wonɗe e yaltude circula wondema ɗo ni ka hakkil jamaa on, faaminanaama wondema Russie ari waawi maîtrisude Ukraine. En termes de nombre, en termes d'équipement, Russie no ɓuri équipade Ukraine. On est d'accord. Kono détermination ukrainien ɓe ɓen hannde ɗo, goɗɗo waawataa arrêtude ɗum ɗon. Un. Ko on détermination ɓuri on ɗon mi faala yo Guinéen ɓe ɓen heɓu. Deuxièmement, sanction ji wonɗi e yande ɗin e hoore Russie hannde ɗo, ko Russie ɓen tigi yaltanoyta Poutine ka makko. C'est la même chose enen kadi Lagine ɗo, taw on sikku ko ko wonɗen e wiide ɗo boycott ji ɗin e jogitagol hoore muɗum ko sama kala. Kono non mi mari ɗo ko mi yetto on, ko terminirten ɗo yewtere nden ɗo e mi jaabo question on. Prix birediwal ngal sattay. Anndi ton Ukraine e Russie ko ɓe producteur ɓe blé. Hannde ɗo eɓe piirude. Ce qui veut dire farine moƴƴinoytaake ɗo si wonii ɗo lebbi seeɗa. Si farine on manki, birediwal ngal sattay. Anndi ton kadi o gere wonɗo e waɗde ɗo, production pétrole on ɗuytoto. Crise wonɗo on ka mer Noire fewndo hannde ɗo. Ka batooje goo wonɗe e naɓude pétrole on Afrique rewata. Fewndo ɗo ni taw Erdogan interdisi batooje Russie ɓen naatugol ka mer Noire. An non ko troisième guerre mondiale goy woni e fokkitude ɗo. Kono na pinkaaje ɗen taw adoto. Américain ɓe ɓen e Union européenne yimɓe sikku tun ɓe rekili. On faamaali kon ɗum wiyetee stratégie de la nouvelle guerre. Guerre wonaa ɗo e waɗeede on ɗo, hiɓe anndi si ɓe yehi confrontation directe, yimɓe buy maayay. Sonja on ɗuuɗay. Ko ko mi wi'unoo ñande goo mo no faalaa taƴude leggal mawnungal. Naa yaa ar tun hendoɗaa teenirde ne wi'a aɗa soppude ley. Gasataa. Ko yaa ar taƴitaa taw calɗi ɗin. Yaa e ɗaɗi ɗin taƴitaa ɗi. Haa heddoo leggal ngal, ngal alaa hannde kadi hara kaaki. Sa taƴii ngal ɗon, ngal weli liɓugol. Si a accii ngal ɗon tun kadi, ngal yooranay hoore maggal, ngal yana. Ko on stratégie keso. Donc hannde ɗoo, ɓe accude haa ɓe annda taw Riisi ɓe gaynii naatude, ƴettii point stratégique ji ɗin jooɗike. Crise ji ɗin no waɗirde ko ɗi warrata kon senngo. Ukrainien ɓen kadi no préparade. Maree non moƴƴa maanditoɗon nde yewtere nde mo woni on e wiide ɗoo. Ɓe hawjantaa Riisi, Riisi hawjantaake. Ɗii sanction économique ji ɗoo, effet ji mun ɗin o waawataa ɗi yiide e nder ɗee balɗe tati ɗoo, ɗee jonte ɗoo, maa ɗun ɗii lebbi ɗoo. Mais si ɗuuɗi yaa dans quelques mois, on fuɗɗoto yiide ko ko mi woni on e wowlande ɗoo. Annditon non ko ɓee ɗoo Maali hoolori. Gine kadi ko Maali hoolori. Mi nanno non ɓe inna wo si bunɗo ɗowi bunɗo haray assike pammeeje udditike. Yeete en fewndo ni direct meɗen on ko jelo woni, hiɗen fermude ɗun ɗoo, haray ɗen anndi maximum ko henndinoɗen kon ɗoo ko jelo. Donc acciteeɓe wonɓe e wiide hino soutenude Poutine, c'est leur droit. Wonɓe e wiide no soutenude Russie, c'est leur droit. Mi alaa min problème fus. E anndon non kadi, Poutine, c'est quelqu'un pour qui j'avais de l'admiration, pour qui j'avais du respect, pour qui j'avais de la considération. Parce que quand il est venu, il a quand même remis la Russie sur les rails. Il a quand même pu redonner à cette grande Russie son respect d'avant, sa réputation, sa place d'avant. Ça, il l'a fait. Et moi, j'ai de l'admiration et du respect pour ces personnes-là qui ont à cœur leur pays. J'admire ça. J'ai du respect pour eux. Mais hannde ɗoo mi waawataa heɓande mo hannde kadi respect ni de l'amour. Mais j'ai de l'admiration pour lui. Parce que il est courageux. J'aime ce courage. Mi faala non hannde kadi ko en wonu des Poutine, mais sur le sens positif, wonen des Zelensky, on tawa won ko prêt dartanagol leydi makko ndin o hulata. Ko ɗum mi faala en wonu hannde ɗoo. Donc haray jaabagol question mo mi lanndinoo on on, CNT on en yewtataa fii makko ɗoo e kene. CNT on, ɓe fokkiti yahugol intérieur. Ɗum ɗon o yi'ay kon ɗum waɗoyta fii affaire CNT on, mission mo ɓe fokkiti on intérieur. Ɗum ɗon mi wowlantaa on fii mun ɗoo. Ko mi waawata non yeetaade ɗoo, kala ɓen tawɓe hino nande lan. An Mamma Tog, mi fuɗɗoro ma an. Si ɗa yiɗi jamma on, yiltoyo mission. Toute personne qui sait qu'elle ne veut pas trahir le peuple, qu'elle soit dans ce CNT, c'est le moment pour vous de jeter l'éponge. Vous qui êtes dans ce gouvernement, je vous lance un dernier appel en vous invitant à choisir le peuple, à faire vos démissions dès maintenant. Parce que le FRAPP fera sa frappe et nous serons en action. Je ne suis pas en train de donner des détails, je vous appelle tout simplement à faire un recul. Cette mission que vous avez voulu faire vers l'intérieur du pays, je vous dis, reculez. Votre manœuvre, vos manigances ne marcheront pas. Faites un recul. Ça va vous grandir. Nous ne reconnaissons pas les institutions. D'ailleurs, nous ne reconnaissons plus le CNRD. Que ça soit clair et simple. Le CNRD, vous avez jusqu'au mois de mars pour nous donner un calendrier. Passé ce délai, si vous forcez la situation, la FRAPP frappera. Le FRAPP frappera plutôt. Le Front républicain pour des actions patriotiques agira. Et ça va être de manière ouverte. Nous n'allons pas faire des actions subversives. Ça va être des actions déclarées. Comme je vous ai dit, Sansy Kaba, avec son 72 heures de livre, les millions d'argent que vous avez sortis pour les financer, pour tout simplement réhabiliter Sékou Touré et piétiner toutes ces victimes de son régime, vous avez encore joué bidé. Nous sommes au courant de tout ce que vous êtes en train de faire. Mi waɗa ɗoo non dernière pause. Retenee ɗoo innde goɗɗo en, Jiba Keita. Buy no jiɓi ko honno tawiri ɗi page ji ɗi woni restreint. Yimɓe no jiɓi ko honɗum waɗi ɗum. Buy no jiɓi ko honno CNRD on woni e fonctionnirde. Pour votre information, CNRD no jogii tableau ji tati. Gibi ɓe ari ka laamu. O wi'eteeɗo Jiba ɗoo, yahee tappon innde makko nden, anndon nomination makko on, gibi o nomanoo ko honɗum o waɗi. Ko paykun welduɗo e kañum Mamadi gibi Lille. C'est des amis. Il est IT en informatique et c'est un analyste financier. Ko honɗum woni rôle Jiba on dans cette transition? Hiɓe waɗi tableau mo tawata hiɓe windi kala piiji ɗi ɓe waɗata ɗin e réaction ji ɗi waɗeten ɗin. C'est-à-dire, ils sont en train de jouer sur nos esprits. Ko ko wonne waɗde ɗoo kon fop nun hari, jusqu'au mois de décembre, janvier, fop hari ɓe anndi ɓe anticipude. Par exemple, innugol aéroport on, hiɓe annduno si ɓe inni aéroport on, kon ɗum wonata réaction jama on. Hiɓe wari kadi anticipation mo ɓe waɗata on. C'est-à-dire ɓe waɗi tableau pour ceux qui étaient dans l'opposition, ko honɗum ɓe waɗata, ko honno ɓe réagissirta. Donc hiɓe waɗi kadi ko honɗum ɓe waɗoyta yeeso ɗon. Ɓe waɗi kadi tableau goo fii RPG, itta ɓen ka laamu. Si ɓe waɗi goɗɗum, ko honno ɓe réagissirta, ko honto kadi ɓe rattrapoyto. Ɓe waɗoy non troisième tableau ka ley, ka suudu maɓɓe ndu ɓe waɗi non dans une des villas. Ka tawoyta ɗon ko hawtiti kon non ɗiɗa ɗiɗi, ko honto ɗi fottiti par rapport e chronogramme maɓɓe on kamɓe. Ce qui explique que ñande ɓe yawno ka berɗe, ɓe waɗi o photo mo tawata hara goɗɗo ino wullude e mum, ko prépara ɗum moƴƴa waɗa fii yo ɓe hendo en ka hakkille. On ɗum wonata réaction jama on. Si ɓe waɗi ɗum ɗon, kon ɗum kadi ɓe hikkoyta ɗon. Ñande o yawno ka juulirde, o jooɗi ka leydi, o juuli. Hiɓe annduno kadi ko honɗum ɓe visuno nden ñande, ko honɗum wonta réaction on, on jibaajo mo waɗi ɗum. Awa informaticien ɓe maɓɓe ɗen non kañum kadi, ko ɓe woni e arde ka page ji waɗa restriction ji e majji, ko jiba o ɗo woni e plan, ɗum a woni e pilotude ɗum ɗo fof. Mi waɗanoyay on vidéo maɓɓe on ɗo. Mi waɗanoyay on image maɓɓe on ɗo. Fii on anndu haa honto CNRD hiɓe préparani e moƴƴa on. Men heɓi non accès e ɗin tableau ji maɓɓe, men anndi ko ɓe waɗi kon fof. No men hendorno non information fii o constitution maɓɓe, men bonni ɗum ɗon, ko non kadi woni men bonni ɗum ɗo. Hannde ɗon non jooni, ils se sont retrouvés maintenant ka tawi ɗon piiji ɗin fof bontiriiɓe, accélérugol un, deuxièmement, changugol programme maɓɓe on. Min naali on mi waaway hendaade rapidement ɗo kañum kadi nouvelle configuration mo ɓe waɗi on. Annde tun fewndo ɗo, boussole maɓɓe on boni, o majjiriiɓe. Ka boussole on non boni majjiriiɓe ɗo hannde kadi, ko ɗo non profiteten non enen kadi non, menen non jooni men waɗi non jooni ɗin stratégie ji de A à Z. Kala ko men waɗata, men anticipa. Wano par exemple, ñande mi wi'uno mi yaha e Lagine, réunion mo ɓe wanno on haa 2 heures du matin, men annduno fii makko. Ko ɗum waɗi si tawi, pour votre information taw, ñande mi wanno publication on miɗo yaltude Lagine, hari mi yaltino min déjà. C'était tout simplement weddintingol ɓe. Ɓe sikka wondema piste mo ɓe wonno e muɗum ko piste wonnoɗo sérieuse. Non, hari tola gayni yaltude. On est en avance sur vous. On sait anticiper ce que vous faites et on sait ce que vous êtes en train de faire. Donc, ça nous donne une longueur d'avance sur vous. Ce que je peux vous conseiller, pour économiser du temps et sortir la tête haute par la grande porte, laissez tomber votre projet. Abandonnez-le. C'est pour le bien de tout le monde. On va gagner en temps et en argent et on sauvera des vies, y compris les vôtres. Par contre, si vous vous entêtez, sachez que nous avons votre plan de A à Z. C'est aussi simple que ça. Donc, ce tableau que vous avez et le rôle de Djiba, ce que tu es en train de faire, tout simplement parce que tu es ami proche au colonel Laye Mamadi depuis Lille, on connaît tout. On a même accès à vos échanges. Je vais aussi parler d'un nom ici. Ce monsieur qui s'appelle Sanoussi, dans son vrai nom, mais en réalité qui se fait appeler Mamadou Diallo. Je m'adresse à toi, mon frère. Tu sais que nous avons un lien ensemble, toi et moi. Tu es ami au colonel, tu le sais. Mais je t'apprends que je sais ce que tu es en train de faire et ce que tu étais en train de faire aussi. Ça ne marchera pas. Et rappelle-toi que le jour où j'avais parlé avec notre maman qui est la tienne, elle m'avait donné ton nom, le vrai. Et c'est vraiment par respect pour un ami que nous avons en commun que je ne me mettrai pas d'un trait à parler de toi ici, à te donner beaucoup de considération. Cette manœuvre que tu es en train de faire en dessous, arrête. Haray o dernière partie mo mi yewti ɗo, mi adressike e goɗɗo. O andi on ndaaray lan non o direct, o noddino lan kadi mi yewti, miɗo herse, miɗo yiɗu ma, goonga ko Simba wi'ata kon miɗo teddin ma. Miɗo yiɗi ɓe yimɓe tawɓe hino teddini fii yumma muɗum, hiɗa tawa e maɓɓe. Yewtere meɗen nden nde feƴƴirno no labiranoo ka fuɗɗoode. Kono projet mo wonɗa on e muɗum déjà taw andu intimidation marsata e hoore am. Menace feƴƴata. Ko pullo woni e raɗaade haɗa pullo hewtugol ka o faalaa ɗon. Hiɗa tawa e ɓen accu, musiɗɗo. Barkiiji ɗi yumma ma, mawɓe maɗa ɓen, plus particulièrement yumma ma waɗan ma, accu wota doomi adu ɗum, mi jeejii ma fii Allah hooti annabiijo, mi ɗuuɗaa waɗude ɗum. Mi torike ma pour la dernière fois, ta suɓo intérêt maɗa on e hoore leydi maɗa ndin fow. Diina kan no tawa e mun yiɗugol leydi muɗum ndin e yiɗugol liñol muɗum ngol. Si a suɓike Colonel Laye Mamadi sabu ngal weldigal ngal marɗon, mi suɓoto leydi ndin e hoore enɗan ɗan marɗen ɗan enen ɗiɗo. Accu, Sanusi. Mi jeejii ma, mi torike ma, siɗɗo ma mo marɗa on en commun, sabu on ɗon hatta mi yalta mi liile ɗo, mi yiɗa, mi faalaaka, accu, frenu. Frenu fii Allah. O dernière partie ɗo mi adressike ma fii Allah, accu. Mi faalaaka ma liilude e kene jama on anda ko onon fow sonji en, mi faalaaka. Frenu fii Allah hooti annabiijo, frenu fewndo ɗo. Suɓo. Si a suɓike colonel on, ça va être ton choix. Je le respecterai. Mais si a suɓike hoɗo maɗa ngon, a suɓike ɓeynguure maɗa nden, a suɓike leñol maɗa ngol, a suɓike leydi maɗa ndin, a luttay haa ñande. Accu fii ka feƴƴata wota feƴƴinore musiɗɗo, accu. E kala ɓen kadi iwtirɓe ɓaawo maɗa, ils sont nombreux, je les connais. Min endike liste moɗon on fow, accu Sanusi, fii Allah mi jeejii ma. Mi jeejirii ma ko yiɗuɗaa yumma maɗa kon, accu fii Allah. Parce que tant que sifa mon no takko colonel on, mettanay men fii cippiro ngon, frenu, daro fewndo ɗo, mi jeejii ma. Miɗo yiɗu ma fii Allah, miɗo teddini fii ma, arrête. Luttuɓe ɓen, accide men e ɓen ɗon. Ce n'est pas un problème, c'est pas compliqué. Mi yewtino colonel on ko mi yewtayno mo kon, haa mi tawi na nanoowo mi freni sengo makko. An kadi miɗo yewtude ma ɗo, fii Allah hooti annabiijo. Mawɓe ɓen ka fulasooji ton, ɓen ɗon mi weltanike ɓe, ɓe nani, ɓe faami, du'aaji maɓɓe ɗin kadi hewti, nele maɓɓe ɗen kadi hewti, on jaaraama. Hiɗa anndi ɗa tawa e ɓen hewtinoyɓe ɓe, ɓen accu fii Allah musiɗɗo, frenu. Du'aaji ɓen ɗin hannde ko contre ma ɗi yiltitoto, accu fii Allah musiɗɗo, accu. Mi jeejii ma. Kala kadi an on tawɗo hiɗa nandi e Sanusi oɗo, fii Allah frenu, accu. Yimɓe buy maayi, musiɗɗo an tawaama e waraaɓe hannde ɗo, on alaa wonɗo e ndaarude lan ɗo mo alaa on musiɗɗo mo régime wari. Awa hannde CNRD on non ko lannitagol kala ɗin ɗi régime ji ɗi wanno, mais de manière plus forte. Pullo Fuuta wi'ay ñamaku hino muusi kono ko ɓiɓɓe ɓen ɓuri. Ko ɓiɓɓe PDG RDA hannde jooɗi e hoore meɗen ɗo. Accu fii Allah Sanusi, mi jeejii ma. Mi répéti kadi innde maɗa, fii Allah hooti annabiijo. Mi jeejii ma fii Allah. Fii Allah nanu jaɓa e kala on wawɓe wa moɗon reculer fii Allah hooti annabiijo. Mi darni ɗo yewtere nden sengo ɗo. Dernière partie mo mi wi'i on, kidnapping ji ɗin ɗo hannde ɗi repreni de plus belle. Ko honno non neɗɗo on waɗata fii yo daɗu ma danda goɗɗo? Deux solutions, deux propositions. Hannde ɗo si ɗa ƴawde e taxi, taxi kala hino mari plaque. Fow yimɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen fewndo aray no jogii téléphone. Si ɗa yaade ƴawa e taxi, tiiru taxi on plaque maggal on photo naɓana goɗɗo mo annduɗaa. Première des choses. Deuxièmement, une fois a ƴawi ka taxi, tawi ko an tun, no jooɗorɗaa, jooɗiɗaa ka jullere, tiiru chauffeur jo on kadi photo. Ɗi piiji ɗo ɗiɗi, téléphone ji moɗon ɗin yo ɗi wallito on e mum. Ɗo ya ƴaw e taxi ta amu, si a tippoyke a efasay fow. Naɓana kadi goɗɗo mo welduɗaa e muɗum. Numéro plaque si tawi a wata tiirude, hiɗa ƴawde taxiwal numéro maggal on ko huunde kaari. C'est vrai que oui, ɓe waawi changer de numéro plaque. Kono ɓe waawataa sansude yeeso maɓɓe ngon. Donc no ƴawirɗaa e taxi on, si ka jande taximanjo on jooɗiɗaa, ɓoylu téléphone maaɗa on tiira. Si taximanjo on wi'i ma ko honɗun tiirirɗaa mo, tawi muusii mo ko tiirɗaa mo kon, anndu ko bonɗo. Si naa ɗun, si ko a taximanjo, hiɗa anndi a alaa fus ko bonata, a hulaa fus, a haajataake e goɗɗo tiira e ma photo. Ɗon janngo e janngo, si on tigi mutii, no woodi au moins photooji ɗi circulire, en annden ko ɓee ɗoo woni e kidnappido yimɓe ɓen. Ko solution ɗoo woni ko men jonni on tawa en attendant, yo taw hara taxiije ɗen hiɗe mari numéro, ino woodi site mo naatata e nder ton, vérifier a annda taxiwal ngal, si tawi ko taxiwal, e si ko faux taxiwal. Haray ko oo ɗoo feere woni ko men jonni on tawa en attendant. Parce que ɗii bandiji ɗi wonduɗen ɗoo, ko ɗun ɗoo ɗi duwanoo occupaade e muuɗun. Sécurisugol jamaa on, lutte contre ce terrorisme, contre ce kidnapping. Kono o yii malheureusement naa ɗun ɓe woni occupaade e muuɗun. Ko argol doola yimɓe, jatta yimɓe. Anndon non kañun kadi no mi wiiri on non, satteende no sutii Lagine. Déjà ka mi wonnoo ton, leemunneeje tati ko 4500 mi soodi ɗe. Ɓay ɓe termi moƴƴa, parce que min naa mi wonnoo yewtidude e ɗuma ɓen. Miɗo jooɗii ka motooru taximètre jon ɓay termi yeeyoowo on. Ko o accanoyi men tatiije ɗen ko 4000 francs, sinon ko 5000 o wi'unoo kanko debbo on. Jooni non leemunne ka tawata hinaa e bateau woni e arde. Si ɗun ɗon yeeyaama 5000, 4000, 4500. Ɗoo le taw satteende nden fuɗɗaaki taw. Konto haray fokkituɗen. Donc haray ko mi faala, boycott ji ɗin préparé moƴƴa, soodee ko soodoton kon préparo ɗon. Carburant on ɓeydoto ɗee balɗe ɗoo, ils n'ont pas le choix sinaa yo ɓe ɓeydu. Bireedi on sattay ɗoo sabu crise mo mi yeetike on waɗike ɗoo. Donc jamaa on yo préparo moƴƴa, mbumba e wingi accengi. Ko mi woni on no yeetorde yon préparo ko parce que satteende nden no arde. Nden non satteende ko woni nde e addude kon, naa mi woni nde e addude. Au contraire, mi yewta e on woni fii yon hebilano anndon nden satteende no arde. Miɗo accitude on ɗoo. Mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin e sawaaba. Janngo en waɗay ɗoo, si Allah jaɓi, direct meɗen on mo tawoyta en invitoyay ɗoo responsable ɓe Basse-Côte, responsable ɓe ka Forêt, e ndaaren kañun kadi responsable jon Haute Guinée so o waaway suusude argol tawde e meɗen. Fii en waawi yo anndon hannde ɗoo, o stratégie de trois contre un on hannde kadi o bontirii ɓe. Hannde ɗoo, tous les Guinéens sont égaux et on se voit en frères et sœurs. Yo Allah wallu en ɗun ɗon, ɓeydana en ɗun ɗon. FRAPP on wota o yeggitu, Front républicain pour des actions patriotiques, en joƴƴinay antenne ji ɗin un peu partout. Yiidaaɓe yiidaama, yewtaama, fow nantondiraama. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Question on ɗoo, mi jaaboo mo ɗoo, parce que woɓɓe lanndike. Jentite moƴƴa yewtere si goɗɗo no wowlude. Si mi wattanaano la mi jaabotanoo ko. Yaa ƴette jonneɗaa visa yahugol Ukraine, wi'aaki forcément sa yehi Ukraine ton a maayay, kono hino anndaa sa yehi ton ɗa yaade ka innetee mayde hino woodi. Par contre, si goɗɗo wattiima e nder suudu an e buutooji maa an e ngayuuji tawɗi balɗe jeeɗiɗi maayaali, jentito moƴƴa anndu ɗin ngayuuji ɗi maayino. Si ngayuuri wonii balɗe jeeɗiɗi ndi ñaamaali, ndi yaraali, anndu ndi maayay woni. Donc, ko on réponse ɗon, wondema ko ɗin ɗon suɓotoɗaa, parce que ko mayɗi wonɗaa naatude tawa nder ton. Alors que non, sa yehi Ukraine, chance on hino woodi yo taw missile wal waaway yande e hoore ma. Kono mi jonni ɗon on question ka fuɗɗoode, ko yon jentito moƴƴa yewtere nden, ardinon hakkille mayre. Si goɗɗo inniima hino waɗude ma e nder suudu ndu tawata kulle wonii balɗe jeeɗiɗi ɗe ñaamaali, an ka nanataa ka hoore ma wondema ɗen hiɗe weelaa tellement sa naatii ɗon ɗe ñaamete. Kono est-ce que goɗɗo ino waawi tenude balɗe jeeɗiɗi o ñaamaali o yaraali? Ko mayɗe wonɗaa e naatude tawaa ɗon. Donc, question on, ko question d'intelligence si a heɗike ɗe moƴƴa. Donc, si miɗo yewtude on ɗoo, si mi yewtii on goɗɗi goo, jentitee ɗi moƴƴa faamon. Donc, kala ɓen hulannooɓe la wondema si mi yewtii ka aéroport mi tipporta, annditee kon ko mi yeetinoo on, si mi clignotirii ka droite ka gauche mi hammirta. Mi yaataa mi fero hoore an ɗon. Kamɓe tii kadi ɓe anndunoo ɗun, ko ɗun waɗi si ɓe ƴetti ɓe naɓi fotooji an, sengo ka frontière ji kadi. Kono ko ɓe yeggiti ko manière no min naatirta nder ton, ko ɗun ɗon wonnoo waɗi ɓe préparaaki fii mun. Maa ko disposition ji honɗi wonnoo ko ƴettanoo. Ɗun ɗoo fof mi jonno on tun, yo on faamu moƴƴa wondema si yewtere no waɗeede, jentito nde moƴƴa, ardina hakkil. Sa ardini hakkil, a yi'ay ton détail un, ko goɗɗo goo wattanta yila e muɗum, ko kun détail un ɗon ɓurdirta an luttuɓe ɓen. Hara yo Allah wandu ballo meɗen, hawrindin e sawabu. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.